le nei foi o le a mataina le tautua le siufonga le taia fomo le nei aso ia alo maia o fa foi tu la o le atato mafuta atuai lo to ona masani vo le nei o so foi no se Suasua fatasi ai ma fionga le fatonu o le lo tai soa sunga le wa ia tu le e pasua fa te soa auto ona na mo le tautua ina lo to pa ia sa mo le nei aso ia ai tatuanga ia I tu e masani ai le nei o unanga o se tatu tapu inga le tua ona o tatuanga I lo le por kalame o fofo ina mo le nei aso tatu tapu ia tu se tatu talo tatu ifo matalo le tua neli ie lo matu tua le o lo afio I le langi matu fala talanta tu lava le mingau ma fana una watu o matu lo tole te mai ina ia e fa ina ma ia e talia mai la matu talo ni inga lava lau fio e le mfaititia I o mātou wola. Wha leo ina fo isa mātou whaaftai le li ia wau. Manuia mea umasa whianga iai malau whanau I le nei aso. Mātou tūla lata fo I tūla whaaiu o le nei aso I lona malama. A ua maulunga pea lo walofa le li ia I mātou uma. Tonu foi wa mapu atu I whanua.
lau whanau sa usua I ngā luenga. O to atu I maota ma o lātou ainga. Pui puinga ma le leo leo ngā lau fio manuia ai mea uma sa whatautai. Se foi la mātou au nanga o tau a matanei. Ma le lau te lenga o lau whanau a matalia foi a lātou fiau ma ngā luenga. Ia I taimi o whatulanga ina ma tā ngā luenga po whalewhai ngā luenga o lo ngā luru a mataina ai. A le wa ai lava whaale mafau faule li ia o mātou langona I le parewhia ngai ma le malu o lau fio. E te au whaatasi mai mātou I mea uma mātou te whai. Lo au leo leo le li ia. A bela balea ma au whaaniu tū ia I mātou le pongisa. Ia e te nane whai le au whaaniu tū mō I mātou I le vebela o le laa. Mātou vi ai ma le nganga whaaftai ia te oil tamai. A wāua e manatu mai pēa ia I mātou. E ui lava ina tau teva lo mātou wola whaale whaatuatua. Te lelo fōina o mātou lolo atu ia tua ese mātou te talitonu ia I o mātou lava langona ma manatu. Whaatoto nai lau fio mwhaangaloina I le tele o I tū lau aso o lo mātou wola. Ai pitai lau fio e te tūtū maupea I o mātou tangata au ngabale. Whaaftai. Mātou wala au I lau fio no mātou tiute mawhaiva. Lau whanau o lo ngalue ina. Ia mei se whae o la mātou tautua. Ia tu ina atu pēa ia te oe no mātou loto. E whaafitaia oe no o wala au. So se ala e te fili mai ai I mātou. Ia le atua whaafitai. Mai se whae le li ie le avesea e lau fio mātou langona ina ia o mātou muli ai whae unga se I o mātou lama manatu. A wālo e musu ina pēa I mātou I ngā ruenga whai o lo ngā paia. Whaatonu wholau I o mātou wala. Wha mawhanawhana mai I mātou pēa o mātou whanua noa ma mawhatia. Me se whoi male whaaloto tele a lau fio le li ie. Pēa whai mātou te le mautonu ia I se teimi o lo mātou wala. Whaaftai li tamai o no lo walo keriso. A to ai le taulanga tongi ola na e whai. Sao whangai mātou le soifua ma leola e whaambau e ta pena mo e whaatuatua ma salamo. Fo ia tuai I mātou le maaftanga ma lau fio. Ia le tamai. E alofa lavaleana e a o inai mātou e ala ia keriso. E au fo ia no mātou whaataitai ma o mātou wola ina. Ina ia awane I pu mo o ai I lo mātou wola. Le whaalau tele ina o le alofa. Ai o mātou whaalau tele le li e ala ina ua mwhaia I mātou o no mātou wola ina. O mātou whaasoa atu ai le alofa. O walavana o mātou ainga mai mātou te iloa. Ta mai wha mole. Ia se ia e Suasua mai lo mātou mai. Nātu ia te oia mātou whaau mga luenga I pe ona ua o mātou ngā lue ina. Ngā tau tono o mātou a inga so se whaalap tonga o lo mātou iai. Te nane fo ila o e kalesia. E tua Suasua lo mātou vai. Whaau penga ina mai pēa e lau fio o mātou ola ngā lurue. Ia o penga ma whaaletala le lei. Ina ia ma whai o no mātou ta pena pēa mea uma mātou te ao ngā iai. Mō le vi inga o lau fio o mātou te mai. Tasi mai oe le atua e mea uma mātou te whai I taimi o te toi o ne yaso. Mātou tu ina atu whai ia te oe o ala whai mai whanau noanga. Mai sem wha mawhana lau fio. Maua pēa I mātou le tali tonu le li ie. E leo le muta anga leo o mātou ola pe aoti I mātou. A wawa e ta pena leo la e whaamavau le li ie mātou te sawa atu iai. Ia pe a whai mātou te salamo I mea le anga o mātou whai.
whātutua I lau fio, ua lea I lava stasi, wana oe mātou te. Tā mauina pē I o mātou ola, ina I maua ai, se le lenga mātou te ola I nā ai, le soifuanga ua e te pena mo I mātou, ma mātou sawa tu iai. Ia le nāle mātou talo le tamai. Me ua wha le tonu ai le li ielo mātou ola au auna mo le tautua I ate oe. Me ua mātou loe ao na o mātou whaia o mātou le whaia ua anga salama se ai. Alofa le tamai wha mangala mai. Ia e talia mai mātou I le toto o lo walo Iesu Keriso. Ia o le nāle mātou te talo. Tasi ai matalo lilo I te tono o mātou loto taito tasi le li ie ua e sila fia lava. Ao lau lava fina ngalo e whaatino ma whaataunu ina ia I mātou umalava. No Keriso Iesu le ali imalo mātou whaaola. Wala atu ai nei la mātou te talo. Amen.
whawheiloa I lava ma le whaatalofa. Sa moa I loutou pa ia ma loutou mamanu. Tau amataina whai o le tautua lo whalewale siu whonga o le tai au whau le nei a Long Beach, LA, California nei. Ia mātou te whawheiloa I atua I le nganga whaalualu. Ma lo le ngā lulue ma lo soi fo Manuia. Tonu amataina whai whaiva ma whi au o le nei aso. Ai me se whai atunu o lo tātou nonofo ma au mawai. Nei vai tau e ui aina ese taimi mai tūla maso. Ai o lo tū maupea le anga le leo le tu e whaatonu tonu. I a tātou wholaunga ma tātou lavasinga I le aso ma le aso. A whelua e atuela I le nganga whaaralo le si ufongo le tai a whau. Pea ona o mātou tautala I le taimi o mawai. Ia o au tau au auna masani lama nei au al por kalami o le sa awhel Fai'oa ma le tautua le si ufongo le tai a whau. So I fuaina. Te nane whao le tātou IT, po le tātou insinia o le nei aso, songa le oa oia tuila e pasua whaaftai sua. O sā ma whainga tā o lo tātou tunu, ia, e le tu e tau papau ina whaatupe o mumuli se tala le si uwhonga o le tai whau. Pa ia lava mai le vavau, e whaavavau lava. Io e na o nao mātou whaapa ia tuai ai le nganga whaaloalo, ia pa ia whaleanga nuu ta lolo whatu ai ngatau sile nā tu mua ma pule tu au mala taua ai ngare taima le wa au whanuti ia te nane whoi pa ia o le wharanga wholu ma le no wha ma opu ia o le whatu ai ngatau si nā tam matua ia te nane whoi le fiole la au nā motasi le o whatui ia whatui ia te o toula o wa o to o lau tau whita I tunga, ia, e tau si pa ia ia. Ia, e na o nao mātou wha pa ia tua ia I le ngang whaalaro tālo whanapa. Le tala le leia le tua, ma le whalau te leina o le malo keriso e ala I le tuli vai te talo le ngase, le au whainga luenga te tofia le tua I so se whata whai taulanga. Ia, mātou te whaafei lo ia tua I le ngang whaalaro tālo whanapa. So I fua Manuia ma le langi mama, o le aso ananafi o le aso sale I le nei tūlangi ia te nane whai o talatu ananafi ia I Australia ma New Zealand ma Samoa ia ua mālo le whai o le whaiva o lautou whaiva fola le upu ma le tana le leia le atua ia mo le atua le anganga wha mālo ma le anganga wha awhitai ia mau mātou ngangana wha keiloa ia tuai lautou pa ia tālo whalava mālo le ngā lulue mālo le tau watai ia I leo fwoi nātu lo tō soi fua wale tua malona mālo tālo whalava mātou te le whangaloina fwoi whainga mālo I tūna lua o lo tātu o tunu I se sae ma se sifo le whainga mālo tō tō tasi le fio lau fionga le tamaitai pāle mia filifilia te nane fwoi o le sui pāle mia ia ka peneta ma lau te lenga o le pāle mene o e ua whatautoina ia te nane whai lau whionga le whonga o le whono lau whionga le whonga whatalai ia ma lau sui tālofa lapa ia mātou te whawhei loi whai le whainga mālau sae ia le whio le kovana ma le lutena kovana te nane whai o mao tō sui ia mao ta māulunga ma le pa ia o le pāle mene ma whonga whatalai o le nai tū ia mātou te whawhei loa ia tua I le nganga whaalaro tāno whalama. Alo le ngā lulue, alo le tau whono a wase Manuia o Samoa maon tangata, ia ina ia soi fua Manuia. Tua tausi o e o whaalangina I nei o na po lau ao sina, ia o lo o no whatatalo a wale alo whaiva o tama whanau a inga, e le manatu o Manuia I fwoi o mātou whaiva. Ia, mātou te whaafei loa ia tuai tālo whalava, mālo se fua Manuia. Pa angal si ufonga le tai whau o lo ilunga le Facebook Live, ia ma le pa ia whau le atunu o lo whaongaina le YouTube e mai mua ma whita whaafonga mai ai, ia mātou te whaafei loa ia tu le ngang whaaloalo tālo whalava. Whatasi mai si o Tofunga Helen mai Tacoma, Washington tālo whalava, mālo se fua Manuia Helen, ia Manuia whaiva o a whi au tau whai ui o le nei aso
alofa tele atu mo ulua. E whapewhai ana whatalofa atu ia maa ele to I lolo lo wha tasi mai, ma whawhelo I mai ta alofa lava, o Peter Winterstein ta alofa, o lo o mafuta mai sini Australia, ia masalo o teila lata il sul tasi ili na I tuo le lalurangi, aso tau a vei, whapewhai I pohine arona ta alofa lava, malo se fu munia fa talo fa fo ya ati taleni malo lava fa tasi mai mele pone ua mafuta mai fo to mai tai o le malai nei fia tau vao talo fa lava fia malo se fu munia a fia nga ya mano paulo fano malo fa aftai tele lava ile fa felo ai mai fa aftai fa tasi mai ia manuia fu fuanga lo fenga ya yuso le au moana le yato maulalo aloaina malo so I formulia fa aftai tele lava mafuta mai Brisbane ia o toe tolu astete Australia a toa tātou tono tātou whalenei fa whelo I whai a tino usi Eremia sau malama aieti fa pe whai le fa whelo I atu whalitua ia salai vai a lamba a Brasat talo whalava malo so I formulia u whatasi mai whole sifi reo pepe ia malo fia pepe fia sifi talo falava ia fa aftai o nai Manuia fa pe fo on fa felo e atu ia tia la pana talo fatia sau malama ia malo lo mafuta mai South Korea au wita fiola ia Manuia faiva lo fenga ai sau malama fa aftai tele la mal fatasi mai mafuta mal sunga ia yese tupua ile YouTube ia o a mai si utu ai matango fio Hawaii ese ia ai whaftai whatasi mai whawhiro ai voila ngang whaaralo whatasi mai o Sili Valley tuatanga loa malo so I Manuia Sili Valley whaftai tele lava I whawhiro ai mai ia Manuia fo I fuanga o lo whenga iai lenga te leo o whatalo whatu ia Tammy Fiso a Loon talo whalama Tammy malo Taisi Maika mo fili tui Maria le mau talo falapa malo so I Manuia lo topa ia fatase manisi o mantu le maua ia o le pese lea tainatu ia fa fia mai ai lo tatu a fia tenane foi fa lo tele to ese ma fa fe loi ia fa fe loi foi le fatase mai as K Baron student ia si mai la fa fonga O te whātulou, au atu I la mamanua, pa pewha e tapo I ngā Samoa sip. Patulo na Samoa. Ombaya mayana moa, Ombaya masale avea, Oleia e bime
Ia, olena, sa mawhaingata, pa ia o lo tātua tunu. Ia olena ua wha autoa atu. Ia le whawhiawhianga fo ia le whionga singone, sangone. Ia lalo le taitainga, le whetalainga ia tu pa i whaasalafa tapo i. Ia pe ono pe pese atu ai mo utou. Sa moa i le nei vaenga le aso o tea nei le ono i minute iwa. O le aso ngafua le nei luas fulma le tasi. Folaunga pe ono tātou iai. Salo wa aso lua lo tātou tunu i Samoa e what pe fo i New Zealand ma Australia. Lo lātou fo i tau e pe ono masanea i aso. Ia i le whenga iai le nei vai tau o le tau sanga. Whawhelo e atu sunga ia rano o talo ali i tui. Ma lo soi fo Manuia fa pe fo i Jeff on vau whanua. Sunga ia lo le sio mika talo whalava. Whawhelo e atu fo ia avea au pese tā talo whalava. Ma lo soi fo Manuia all the way from Manukau City, New Zealand. Pa pe fo en whatalo wha ia a file mu Samuelu. Fa pe fo i al to mai ta ia nai Ponnington talo falava ma lo so i fua fa ftail fa te si mai fa fe lo e to to mai ta ia to po mo he fo la mu manu ma talo falava to po ma lo so i fua Manuia fa ftai tele o fo se avo no ta to fe lo ia ia Manuia fo fuanga o fenga ia i tau fa unga o le nia so fua to po lo fa tele atu fa pe fa ona fa fe lo ia tu sunga ia va na kau ma lo se fo Manuia ia o Queensland Australia em salo wa mai a foni breakfast o tai au ava alo tu fo ia wa se kuka manongi o le auli ia fai la mu fo fuanga o proclame mo tatu fat singa le ne yaso aso fu e lo matu tulangi o tatu malo masania ia so fu tasi ia pe atale tu la fitu o le fianga ya vui sei na folava masina mua ia o la se o tatu ave fo ia sei tu la ia mtatu fa longo tu po ata wata inga o lo ia pe ia fa fianga ia pe o lo tatu malo tu tasi sifo ma fa solongo fa amsinonga ile nei vai tau ia talu mai lava na umare palota le soivo a perila lua fe lua sfur maratasi ia o fe alo fa ipea ia le malo te ke take ile nei taimi ia o le tala le tu lai fitu i Long Beach nei ia o le ma wai fo sfelo inga me tato malo masania ia son fote tasi fianga ia bui ia e pe on atofa ina fo i le nei aso ua mafta maikrisi masi ati leo talo falama malo se fo Manuia masi fafta ile tu o le nai ma wolunga pele au ino le masina ia o tato feilo i fo i le langi mama faftai lenga te leo to mai ta ia Andrew ta vita sorry ia sawe a markau fa se malo angelu ia ko ka kula ska ko pesele si tau to fa to malia nei fa mi kanga meu ka ikai angelu si melan fa fo
Mori atu pea wala ufita wha mai tātou whawhiwhianga o whai pese. Ia wha tō mali e wha no whangofia i fo ilangona. Ia whianga ie ma te ute ma whiau ma sani o le ne iaso. Wha wheloa e atu le whatasi mai o sunga ia tau whai ngafa. Wa pe fo e le whianga ia toi sulu mua au soa. Tālo whalama mālo soi fo Manuia mālo le lange mama. E fa pe fo ona fa fe lo e tu fa si mai o luse fono ti se ve tupu fia
malo whaftetele lava i le mafuta mai. O lau whapea mai sa lai vai. O lau whesili i le vai aso talu ai. Pe tutusa le mala fiti, mala fiti, male fiti pute. O nei le maua mai se tali. Ia wale leisa lai vai. Talo sia o e tū maupea o na e whaafonga mai. Ia. Si whaafeloa ia si vaenga le te ua. Te le vave fo i le aloa computer i lunga. Patalo whātua i se uso ia malai tolu efu le mafuta mai Australia. Talo whalawa tolu malo so i fo Manuia. Whaftetele lava i le mafuta mai. E whape fo i ana whaafeloa ia tu le whaatasi mai o le whionga ia ali malimanu le lani. Ali malimanu o lo whaatasi mai. Talo whalawa malo so i fo Manuia. Ia le manatu o lo malosi Manuia le nai tu o le inga. Io ia malolo ina fo ile nei i tulangi. Ia. Ai whaftetele lava ali malimanu le lani paenga i le whaatasi mai. Vita le Paulo talo whalawa malo so i fo Manuia. Pe fo ile whawhelo ia tu le whitalanga ia whata Nikola si o lai a wala mea. Mafuta mai me le pone Australia. Ia le fo ila ua mafuta mai te mai ta ia losa, ta alofa losa, wika fiolai. Ia, ole masalo e abatu le tali le vai asolente atu neisa lai vai ua e a fio i se mea. Po fe se meo e anga iai. Ai, o leu te manatua na utaliina le fesili le vai aso mamai. O le mala fiti salai vai. Ia tēnā ne fo il whaafonga anga le atu. E whaonga ina ia se mea maai. Ia tātou talanoa ia e mea masani on whaonga elu tātou lava atunu Samoa. E pei o le anga ese ia po le oe. Oe o le toi. Ia naifi po le toi e pei o na lausi la fia o mai. Ia, a whaila e te whaonga ina e tā i se la au. O whasi la au ia e fiti ese mai male tino o le la au le mea na pipi i ai. O mena e tau o mala fiti. Mena e tau o mala fiti. E matua te lea la le e se senga male fiti pute. O le fiti pute. O le alu le o le stangata e fiti le pute o le stangata. E pei o anga na e sa whaatino le meo le taulu i a tupulanga tama i ona poia a so o mawai. E ola mai lau tupulanga e pi e fōringa mai o tau mō watu. Mō watu le nā anga. E pi sa masani e tupulanga i lunga atu. E wa ai a rose kama i kiki fōu kongo se ngu. Wha aoso e kama mākua H. Ke pala air ka miki. Ale whalor ka ringa. O le isi le nā awala o le tauru ilui, sa whaatino le meo le tauru ilui, o le whalo le taringa, a leo le ngā, e whaapea mai ka mākua a le whikir puke o lau kamarala. E ngā rako le whikir puke. O na pōia. Ia, sa tele ia le mo le meo le kamikiki fo i le lenga maua i le ngā o ia kāko mo le meo le puke oso. Sa tele ina le le taimi e soifua mai se pepe. E le fo na le fainga e whaatosanga sa moa. Ia po le whale mai fo. Le anga e tele a ia le auata mai whaatosanga i le la tō fainga o le mea le nā. O le pute o le tamititi. A o e maua fo le whale mai i le kua inga kuranga. E umangi. E oso mai vunga le puke o le kamikiki. Pe o le mafo anga le nā na tupu ai le tauru ilu i nā na po. Le nā anga o le tauru ilu. O le whiki o le puke. Awa o le puke o le kaka o lona ola na pea on sina fia. A whiki rai sisi le puke o le skaka lai uso. E kinga. Nanga le me kinga. Waka kofa foi kai e kai minga kaila kai ka pea. Le anga e lua vaenga o le tino o le pea a le o i le kanga mala langona le tinga. Mo ia kinga uma a lua kwai lalo i me o lalo
o lima. E kaua I kuri vai. E mako I ki ngā uma. Ai whai mai le maua. Ale wari I e ka e sasaka ko kingori. Me e lua me I lua. E mon mora ka kaua. Ba umang karepe. Ia ka fse o le ala le me. Ngā le puke a mora whapefu. E se vai. Ai mo I le lei. O le pute e alis tangata e ke vai a kua o la hae pa enga mea le konga le mua le whaku o le puke. Iyo e re io o i ele. Ia. A o mea ngā whai meira ori ia kāpea. E lua mea a ele langona ina le ti ngai li kāsau pea. O le puke mar whapefu. A whesiri la nisi po le almenga o le whapefu. Ia vane ala tautala I leanga o ngai apor kalamele alo fia se manatu le alo upu. Leanga ele maua le I ia pe lolo ia. Ia mata upu whatano ina. Ai o te whatulou ai na ne isana le ngangana. O le mea o le whapefu. O le no fuanga o le tangata se tulou. Ia. O inga kongua. E pau a le tū ma le anga a le tāpea. O le inga le whauriuria. Le whauriuria. O isi la kāpea e kai pei whai aro. O si au whasita tau. Ele se kakau a koa si au. Ele whapea o kam whai fo I kāla I aku wakasau pea. Le anga o le o tala noa I mea ia. E le ala le tala noa o le tangata fo le fo I mai ki ngā o le mea ia. Ia. O ngā kongo ar kamale sa wai le na whai le atua e ave ese atua ia maenga ua le au ngai o tātou tino. Ioi. E mokoi wha auriuri le leia. Ma ingi vo ngā le kinga. E ese ia la le ti ngā o lalo I no fuanga ia. A maka kua I luma I kau kua. E makua I ma ingia. Aisea. Leanga o e whai mai le talitonunga leanga o mea e punitia ma le la. E le o iai le susuru o le la. Ia, o filosofia whasa moa I le fo I whaiva le atunu. Ia, e ki ngāna le puke salawhai, salai vai. O le mafo angale na e whapea I ka mamakua a le whiki le puke o lau ka mana pe ula vale. Ioi. O le whesili la anga I le malamala fiti. Ma le fiti pute. Ia. O lona e se senga le nā salai vai. O le malamala fiti. E tele ina ave ai ia upu I le ngā luenga le tofunga faufali. A o fo ila I le umusanga. Ai o le launga na le ainga le e whaatulou I sa uma o le tofunga. Ia. O isi ia sa kurunga I lo malamala fiki ma lo malamala fiki. Le nā. Ia ele manatu. Ia le laua lima matua mai tamai ta ia salai vai. Ia lo no winga o malamalama whaaftai. Ia. E whaafeilo ia tui ele whaatasi mai o tamai ta ia lili. O lo o Fai'oa I mai. Ia whapewha na Fai'oa ia tui ale tufa tielu. Le tamai ta ia wharosa muri au ma se alii. Whapewha il whaltua ia whau le leisi wao vi mai a stalo lava. Malo se fo Manuia. Mai mo mai ma whatasi mai sunga ia kesi u lima I le YouTube talo whalava. Ia moni le leia whaalo sa o le fiti pute a Samoa. E fia I loa po le ale ula male o iai. Ia. E mo I le leia. Nganga o ongo ar ki ngā o le pukere waka ua le fiki. Ia. Whairo mfuki ngā uru.
O lo whape ma le sunga ya whata sa o le whaasoa Setu. Le pute ma le whaapefu. Yes, e ti ngā, but it's absolutely worth it. Ma na ia le whaasoa, whaaftai. Whaaftai te lea whata, ia masalo fo i sunga ya whata a iua. Whea lua i masela ei o le atunu. Ma lo whaaftai. Sa rai pili ta lofa, ma lo soifua Manuia. Ia le fo i lai whaapea mai le whionga ia te suru moni le lei. Ua o le tinga ai le so solo le au le puke ma le whaapefu e le o se songa i ma lo i o e moni le lei le anga o maunga le wari i e sa saka ko kino le o le kaki kau mingo i ako ma soia au ke mingo i ke ua whaale kongu le mea ai le o i ki ngā le mea le o e songa i miki i o ia ai whaaftai tele lava mo le fisoso ni mai pa pe fo i ona fa Fai'oa ia tu ia fresh ti ma lo se fo Manuia. Ia le fa pe mai ia la kama le fresh ti. Ta lo fa se fo ina e se lo la le masalo le fatto le tui o mafuai ma lo le o nanga. Fa Manuia tele le tua lo fa tu ma o mo ma fa nau tongi u angeli masala malu tai lili. Oh, okay. Ia. Whaafatai. I oe. I le ngalo le ngā meo le a whatoa. O la mare apa pengu o wika fiole. Ia. Le vai su o le tau mafa. O le kamo kambu o wika fiole. Ka koe fia whaiang ia mea ingi kai. Ia. E whaafeloa ia tu ia whei sia osi tā lofa la paa. Fa pe fo ile sunga ya Livingstone tau vao ma lo se fo Manuia o lo fa pe mai Livingstone e fa nga fo ia isi to ina le upulea fiki mai lo poke e fai le tala e o kengia se fai ava ia io o upu nai e pe i lo ai le tau lui o te lale to ina po e fa pena e fa te tau ia mio so onga fai po se mau paolo e po se si foi kanga ka ngu o vives kama awe ke ka mo fai fiki mer po kelenge ya ngo le uli le me yo malo Livingstone o isina mafu anga fa ngai le upura e fa ftai Lili se misi talo falava ma lo se fu Manuia. Fa aftai tele lava il fatte si mai. O lo fa pe mai al sunga ya fata. Tolo wenga ma Rico was my Tofunga. The best Tofunga from New Zealand, his first lady to Stella. Yeah. Malo. Tolo wenga. Yeah, fa aftai tele lava. Io e fa pe fo en fa Fai'oa ia tiu na va ngai mai ava toloa mafta mai Brisbane Australia talo falava o lo va pe mai le Fesilia Helen ta o le pute ma fa pefu a o le Fesili o le ale me tai fu o le fa pefu no foanga pe a fai o le naitinga pe o ai e fia va ai fai atu ai foi e se le karinga ka o Fesilis io o ina o vainga uma o le pea tanga i le iai o le whaatusa o le soifua tautua o le tamatani e ala ona tae le tino ala ngona le tinga o le tinga le na o le whatu ainga mo le whaiwa o le tautua e le whaingofie. Se vanga nala stanga ta alo whai voe inga ke le i la longa le ki ngā o le mea o le ola kaukua. E whaatusa la iai le ti ngā o le taanga o lau pea. Ai, o isi ia vaenga mā nei o teu o le te tau, Helen ma le pa i o le awhia. E foi lau tofo iai le sunga ia whata, ia manisi foi
o le au mafuta o lo la e ina la i le tunu. O isi a vaenga o lo ta oto ai le mātango fie ma le lei o ma manu o le pea. O no fuanga ia e malu puipuia. E le whaalialia. Aisea e laina. Foi e le Setu le na ua levanga ke akai minga Fai'oa i le lavla mai o tātou atunu. E ngā ngai maloa foi e whaonga. E no ua whaatala leina. Mo i loa le matanga. Ona whapenana. Ia ua. Ai o le tūlanga le na. E alau na tā. Ia. Si toi whaamanatua i le tau le lea. Lona ola tautua. E le whaingo fie. E fia kau kua laku. Tautua matavela. Tautua toto. Tautua matapala. Tautua ai tau malele. Pela o kau kua kākou le whai aku ingei. Le tātou te nonofo mamau ese ma le atunu. Le a whai tautua o le lafo le tupe i sa moa. Io le whaingo fie. Le aua mātutua le soifua o whai ale tautua. Tautua ele e kalesia ele. Io pia whapena. Whawhelo e atu ia mei Manuia taupo. Taupo. Po taupo. Tāno whalama. Ia. Malo kesi. Mone lele ia. Thank you for everything that happened. And no matter which side you fall under, we are all Samoan people. Ua mafuta mai fo ilusia pesa mino. Filia. Tāno whalama. Pape foi la fionga ya fui a wailili e se kia tau vau. Ia malo i lo fionga fui a wailili. E pape foi an fatalo fatu ya ele fatasi mai o Emil Youth. Ia o lo mafuta mai o Tara New Zealand. Pape foi na whawhelo ia tia Levitinai. Si Lulu Polton. Ia, malo, whaaftete la mai le whaafeilo i mai, o le maloutou mafuta mai, ia, e le tātou palkalame o le saafi o le Fai'oa, e le au nanga le siufonga o le taia whaupea, on whamanatu atu asang fōta tasi o le tātou malo, le fionga ia vui se na flava masina mua, ia i whaatali taloranga i nisi fo i vaenga ua iai, le ngase o pawhai o le tātou malo, o whaanga solo ai pēr, whaamsinonga, ia o mai le ni taimi. Whawhelo e atu ia puava ar fosio, ma lor soi fo Manuia puava. Ia, whaaftai waa e tu sai fo e olo fina ngalo. Ia, kako fo isi sia kako pese lea. Ia, whaanofongo fia i fo i. Ia, fata, ia e mese fo i le fionga atu susu. Ia, ora kei miarangi o whaare o le pea ai sau noa ma sa mai. Whauri mai o maunga pea whafua o ni timunga. O loto le tutu sa wala e ona le maua se iunga. Ai ele poe wana upue se ina dia oe. Mana oi ai le loto ai vai lo utinoe. Sau i tau, i ta eva nei o. Peta tino nofo. Ile malia o si o loto. Awane e toema. Salo funga. E te tali tonu beata so sola i maunga. Le vabea ao. Le ta fa'oata.
talia sao tamilo ilo ia oa onga malolo tu mule lofa ia va aia we fa ai loa lofa amuli mai samo ala upelewa e pole pole vale wa e tuile utale vale wa e leo na sai mai fa pale pale o so to vita mai le langi awe Fai'oa musu ia te au a o fea fo ia o tala Manuia o ufa anga whana whana o lene ua osia a o lene ua le betia talo whaelo au sama whamau ia la upele ia la upele ia la upele ia e mana tua o le aua la e vala ua a e se vali a wane i e toi te pai tua ia la upele ia la upele ia la upele ia e mana tua o le aua la e vala ua a e se vali a wane i e toi te pai tua Ioe, o le nā sau tō whawhanga mai si whanga mātango Fai'oa paka ia ma le pese pe ona taina atu mōlo tō pa ia. O le ua toi se fulu ma le 5 minute ona tā leo le tūlai fitu. Whawhailoa i pēr pa i o le atunu o mafta mai le ni vaenga o le tau tua si whanga le tai o whau. Whawhailoa e atua i ma Eli Sala Bruce tālo whalava. Ia le whapea mai o le whapefu i se so o ai tu e lua o le pea. Ia, nei a foi. Whawhailoa i foi a soi fua malolo ina Tofunga e lenga te leo ase nati tu ua tālo whalava. Saio si sila, malolo soi fua Manuia. E whapea foi ana whawhailoa i atu ia Sam Collins. Ma futa mai da nirin i le motu i sauti o New Zealand. O lo whapea mai le isi whina ngalo Helen. Whato ao tai lua atu nei. O whapea na o le manawa mawai. Ana le o lalo o masalo o sito ina o alona e whatau i ua tūle tāsa na pea se i o tamata e me se lava le pute uli. Learn something new today about certain tools. Thanks for sharing. Yeah. Ioe, o le isi le mea sina al tātou tunu sis. O le tatau. I le tu pāo tane, ma le tu pāo tamaitai. Ioe. O tūlanga nai a lai ona tā ua o le mea sina leanga e whai mai le tali tonunga i aso ua mawai paua lea o le tū ma le anga ma le wheau la whai le upu e le mā o le whiangainga o le tama malona tua whini. E matua ma malu ale o se o singa ma le tau singa e le tama o lana whiangainga o lona tua whini lea.
Te lea upo e whai ai, e mū mata o le tama ona o lana whengainga. Ia whai mai fo le maua isi e le mele nai, e le whaafsanga, e le ai whaafsanga, i se tama ma son tō whine, e u iai le tua, o le tama ma ai, e se a. O le maua lunga o le anga whaasamoa. Ai paua le o le Fai'oa ma le tū ma le anga Samoa e so sofa i le ma le lei ma le o se o singa o le whengainga lea. Tama ma le teine. A ua paua le ngā luenga e whai e mafua i la on so sofa pe ma le pe le whengainga lea. E le wha pe ma le pe on tau e misa ma vā ia lea e o le whaava. E le e mafua ona iai le upu le nā. Ona e umarona tā le pe ale tama pe le i uma po le alava le me o i alkanga o le pea e le aise se whaata e lea e whaata e le ronto fine e le whapela o le whaka elenga pe o le whaka elenga o le kome kiki fo le e makua i olo a i le pulu ma le whasimuri e le ai whaata elenga o le pepe o le pea e o omi fo i le e whaata e le whasimuri e uli ia po o lima e ia oa ia ai fa sure pea ona omi le e ma fuana omi matal masalo ilalo e fa sau I fa fole va vale le anga fo o le lama susunu e vedela e kusa po le ale umi e ta e te le lama e vedela lama pe a tofu tonu maulu ko ngol pa ul kanka malonga a ango Ale umalana sau I fafole va vale le na po le sua le na o le tino o le tangata wa vaku kong fa kase le lama na te wa yale le angai e wanse e ngoko lo le lama I kong pipi ilo le ala wa le mawhai na sau I fafole sua se ilonga lai o omi ma pe e fo ma rivo e fata ele ale umalana sau I fafole kamana ia ona fana o lo ua le ma papala I le pea e longo fiare pe ai un ele pe piko silanga papala mreanga ai a fai pe le fika ele pe pawala me o ia o le tinga ina e makua fai mai kanga lau fu e fa moe ai lang foi ole o papala o alo bane le fa fonga ia le foi la o el kako pese mo manao maunga le atuolo pai RSA mo la to uma namba o songa miti fia mai ina sa sono ia e fa fe lo ia tu ia taleni fiu lo ma futa mai Brisbane Queensland fa pe fo il songa ia Joey tal fa lava ma lo lava fa aftai o le wa toi se fulu maltasi minuto na tale o le tula ono ia smaila fa fonga le pesel nei tal sanga ina losa
Mal tātou taimi toi fitu minute ona tāle o le tūlai fitu. Tātou malo e whatalanoina e le tūlai fitu. Pe ona longo pui ali ina dwailo tō pa ia. E whawhelo e atu i le whatasimai o le songa ia tāleni fiu. Pe fo le songa ia tau i o lo mafuta mai. O le whawhelo ia Robert Alo, mafuta mai Amerika Samoa. Pe fo i la whianga ia le urua i ali Agnes Smith Moores tālo whalawa. Tua tau tua lelei tau tua lelei fitu tala falava malo se fo Manuia o lo fa pe mai fia chief e ka fo ila kamal oi tai malaya malo o fa pe iona e tau sia le malu fia o fa sa moa po o fa ona po nei e maresi lava nga po ai lava ni tu pa o tamai tai la e ina le te tau le atunu o i le e ala i le malu e ma fai ana o tau wha matala ina mai o le ale wingo le upu malu how can you define the word malu pe fai o le na o lo e tau avea le malu ania wanga e tau ma maluina i le malu tātou ngā lulu e whapena. Ia, a whai o peila o fia, ia. O lea tonu ale mafuanga ua taua i le ale winga o le malu, le alo na mafuanga, na whawheo na maua lea upu malu, ai whawheo na e tausia, whawhisili. Le ale mafuanga na maua le upu malu, le ale winga. E whape i ona e tausia ia mamalu le malu. Lavar koru nga. Ari o ainga a bera amo leo whalitangwai, talofa lava, malo se fua, Manuia tama o le Fai'oa. Whawhelo e toi le ngā whālualo. Pe whawhelo e tia Jerry Vini, ia, i me leta Maddox, o lo mafuta mai. Ia le wingo le mea fia, afa iai. Ja. O lo whape mai Helen. Na iai lou i Pennsylvania na tawa nau e lou anko mai upolu e la o e whai ma soa alo na anko le taina o la pea. Tasid vai aso ai kau le lai titi le lontina o ia lai e le whale mai mo tōtua ua infected le pea. Masalo o le ala le na poison ai la na pea o le ta ele o le pea pea. Ia ele poison se pea i le ta ele Helen. Salo pea la na poison ua aunga ta ele. O nga ingi wheki ro lea. Lea nga ale sau i whafo i le tūsina nai to tonu o le tino o le tangata ua tale pea. E papala ia ma ingi wheki. So I think that's a reason nga ingi wheki le pea ale li le na. Ia.
o lo fa pe mai fia kai mingi a o define a kua le malu o le iso nga winga langa o ke mga kua le isi o por kala me lua festival balu o le ilonga skangaka e wea le kuinga ala fa fena fa ina le malu pe a fa ye fa matala io e le se me o le a popole ai fa matala se banga na wa e soli tu la fono o le upu malu ia ona ai pauala le tangata o le ale ai sona winga o e lapa ai ele winga pe ai soani e fa matala ia e fa tai alofa au wa ta alofa lava ma ro se fo manuia ia ono fa pe mai to tolu tato minute alo ona tale o le fitu ia alo fa pe mai songa fata malu la o fionga e malu ai nei me o ainga sa o la o fionga e le se what do you think such a nice Suasua io ia masalo pe umi pele na mau auto wa no tato te mafutai ia ona i tula atoa le fatanoanga mana fionga ya bui ia ai masalo le lua ma se koni minute e tutoi e le te tai fetaui ma lava mo sia foi vaenga le tau fi le wingo le malu ma mena mafuai ia ai le mana tu se ma vai le tatu filo inga mavui ia na watu foi leo si se tapenanga vai le si fonga le tai fauma lana por kalami o sa afel Fai'oa ia mo le vaenga ina ia o tatu tau fai tau fi fatasi ai wingo o tatu mesina o lo te fa pe mal finanga lo fia ua tutu sai lo ta tweetinga o le malu and kuinga kai mingei o le aiso na winga I'm sorry oi ia pea na watu se vai vainga fia salo pauar tangata ele aiso na winga ua na oi ia ai po la lava le tu ainga fatino o lo fatino ai le tuinga ele nei taimi ai tau fi maua le loto le mamalu ma le mawalunga o lona whaonga ina ma lona mafuanga ia ona le leialia isi vanga na ai le malu la tau ia wale mwhaiaon tau fia tu wha ne ona po ua fatino inai ai salo pe se i mai al tato felo inga mavui ia ona le leilo se teimi tato te tala noa i le vaenga ia kakako singa pesele ia mo nai toe se kone o lo fataltale el tato malo simet fafo
maua fo'i ia le ua te tala mai le leina maua fo'i so tainga ma le tātou malo e pe ona whafonga ina atu le taimi o mawai ia ai alo mai ala sa moa e lau tau whafonga anga ia ma lau tau tāpua inga ia o leo le alili watu le nei fo'i i tūla atoa ia mo la tātou malo whaalonongia ia i vai ia songa fua vai aso tatase pe ona masani ai le fionga ia vui seinga folava masina mua le lau whatasi mai tātou malo ia o le aliliulo ia tātou le tātou porkalambe e whatalo whatu le ngang whaaloalo e lau fionga i le tamasa atuala lau fionga vui seinga folava masina mua malo le pale malo le fitai tunga i fi au fo o le nei aso e foi api e mata watu le te alo pisi ia ai nei time o tato felo inga ia e fa felo ia tuai le nga fa lalo fa talo fa tu talo fa lava ma lo so fu Manuia lo fiong e manatu le nei vai ngo le aso sam fai nga o tato tu ia le ale tu o iai o ia o le vai aso male vai aso e tato te tala no ai malu o tato tu malu sawo o samo ia manatu le ia te o toa o se ala wo ai patalo fatwa i fa fo anga la tele ro tan tu ya iso se vai anga la mo fa pe pa o mai e nei so ta inga patalo fatu le anga fa alo i lau to fa so foina o e foi o le faton o tan por kalama ia fa pe foi ia le fionga il faton sili o lau to nanga e si fonga o tan fo e sunga ia tuila epa ia e mai se foi o leu fai ngā ruenga ato lava mai lava i leu fai ngā ruenga tofi e le tua o o tausala o to umala mo lo va peor fa tiroina le unanga o folo fatu mai lo tantu no ia ile le yaso mata ngofie ile sulu mata ngofie o le la mai lo tantu o no misamo ni lau to o na le nei mata no fatu nga fa alo malo le tanoa whaaloalo foi ma le saunuanga whaafeiloa i lau fionga le lava ua e pa ia lava le atu mamao ma le atu lalata e tusai o lau saunuanga whaafeiloa i mai le ni vaenga o le tātou whaatasinga ma le feiloa inga i le ni aso ia o le vi inga lava o le atua o na o le ae matawina ia e monia o loo pisi pea ia o tau i nā tai nane fo'i whaiva o loo tau tua ai le maenga wha upwhai ia aile o avesea lava e le atua i lo nanga le leilo ma alosi wha fauina i le aso ma le aso e pita e atiri e au le lei ai vui tūlanga e peo nei ai le soifua i le nei vai tau ma lo wha aftai ia ai ona o le nei teime matawina o loo e folau foi ia ona o ngā luenga ma whaiva tautua foi o lo e puno ai lo tātua atunuu ia e lo te pōmare si la fia e le atunuu tūlanga maa le ale foi o lo iai upwhai o le ngase upwhai o lo tātua malo ai tenane foi o le wha solo ai pēo wha amsinonga ai pēo na iai i le lama i aso ia ane foi ua toe amatalia foi i tūlanga o le nei mai aso. E amatalia le tātou whelo inga vui, si a mai sau nuanga, o ani tūlanga o iai, ia whaamsinonga foi, ia po ni whaamsinonga o mai atu, ia ni whaamsinonga o lo tālia o lātu i unga, ia manisi foi o lo ori o li mai e whaatino. Si a mai eisi sau nuanga vui, ma le nganga whaalualo lava, vai ane le whaafonga anga le atunu. Malo whaftai atu sufuina o le atu ile a whaafonga tātua i ona tātua i ona whaaluku. Ia e tā ngai sao ai pusai po i ona whaakasini ranga i ona tātua ia tātua whaakasini tātua whaakasini ia o toa ngā le whaaluku o tātua whai. Me o tāngo ke nei tono i te malo ia i whaamsinonga ia o le
ila ona yai ia e ma yaso wa pada dei ba yaso e ko sin ia ia ta e ua pai a ona fa le au gaina ia le fa kasino a sanga a bua ia le sa ke ko ona sumi nai e sunga ko ia ma wala I bao e a ki ia e sunga ko ia se yuli e na la mai ai ko na palo ko a soibo Yeah. le unga lao lea finaunga ia ua afai na uta ila ua Yeah. Yeah. ua whaamaonia uma ia ala ua po'i patosina lea la ua ta oto mai ai ia o le awhapea na toe whaia ia se palota la titi a lea po'i tu mano ia ai ele o se vaenga lea e a po'i e whaatino ina e le whaasinonga pera o rama ma le akao pasani e si vanga na ua whaatonuina e le whaatalai o nota o na silipia na tātu ia ele o nonga lava o na tula mai I le tau tonga e tau na iai e uilava ina o lea ua vāpai ai ele alu huka le foi numera ale HRPP lea lava ua le upa uilalo le mua kalpa ia ai e ka lava le tina ia ma le tina kon e pei o na iai o lea la e whaatali la ia I se whaalinga se I pei o le Parliamentary ia tipu le iai se wangana ua iai le tau o pianga le Parliamentary ai a ia whaalau ko ai a ponga I le po I le lai o le mota ua mai ai o na aveina ia lana autua ia o mamalu o mano Samoa e ona whaaleau aina ia poa ia au te po iai I mano I lana o mano talaki wanga masani la ia e pei ona iai e ai te ia ia na ia ka te ia la po te pena le I ja te ia la te ka pena masani wa ia mo palo ka lai ti ha ia po ia I le ja te ai na ka ko le ya so na I ma ti o pei po ti o le la mea te kuina ia whalau koi ta se koi ta te tanga so pai na paro ia la sama te ia na se koi o leso ia o le aso na napi desa au mai ai pai no le pai na paro ta pasale na ka o le pai la o te mai ai ia ele ai ele fa sinonga o na la to pa mau ye ina ia whaato sina whaia ele sui o saban palo o tio mai a pākele se kati. E ui ina sa iai I mō mau. Ia e peitai, ele mai ona whapao reina. Ona lua, ele o whaifo I ele whaamisinonga. Ona o lātou whaamao ni eina. Ia whaato sina ale pionga ia ngātolo ai whaana. Kelo. Ia le alo la lea o le pionga I koto o li I whai ani o la. Ia. Uchapi. Ia le la wa mai ai te polo inga. Ia. Wai ele wai ia e tu maulawa ia whai uma o whainga palo ta. O le aso iwa o Amerika. Au le wai ngana o mai ai. Ia o tongu umai la ua ia tau o whapsino. Ia o le langa le na e pei o iai. Ia tatu se e tunu la I le vaenga lava le o loo kukuli apu e le tunu. Ia o le aso o le vai aso lumana ia la pea ona lauina mai ai ia e whai unga ale pamisinonga I panel o le kutolu pamisino
o le whakasinonga ma'awalunga nā e au ki ai le whionga ia ngako taua le whionga ia Clarence ia o ia le nā sa se ei koa a whapakmalu o le koa fo ia le ai ia te whakasinonga tasi ai ma le whionga ia sa te le rapi va ai ia o le isi whakasino pa o whakasino maurunga e whakua ia le sunga ia Roma o le tātou ia sa whaitia ma whaia le sa ilinga whai hoi i le mai tau ia ia manatu la o le ale whailan o watu sa whapitalanga o vaenga lea o nā leanga o lea o ta otu e whailu whaiunga i le iu o watua ia se whaamatalanga i le tūlanga lea ia i lau ba ai ia ai a pauale vaenga o na vele ma awala e whapeaini si ai ua o tau mo whai wha o roa taua Mani. ia le sinonga pauale ki vaenga whai o a awatua o lau wa ai i ai i le mātango fio tō lau nauka a li QCs for the Queen's Council Yeah. mai New Zealand ia le sa whati noina le asona nafi ma le ilu ki naunga ai mai se lava ia i le QC a le whati tua i le tua sa mo nasi Mani. sili fo i sa pesili mi ai ia ele ai se piko pe o kala ka mai Ia. ele ai se piko ia pesili na papel na pesili mi ai e pio ka i lupa masino ia na ua nei ia ona tulanga tula i fa pena po dale tula ia tu o tatu bo ia nei ia fi nau ia maua a tuanga o leva ia ona ia so ai ona lava pa ai ia tulanga nei ma pana Mani. a umalolana tiliva le fai ngale ina so fu yo ina lola a tatu loa ia e ao lo fai ele HRPT Ia. wa ele lo profela le si vai ngai mu ye o le mele tu toe o le sa o lo lava i mo ang sausa wa pe a o te ni ni fai ia o se tala le nei vai ngai e fisini ai tu langa o sinonga o le sola ia ua malolo ai tatu wa sinonga na ile so tai au ia tu su ai ko pa sinonga ia ai ai tua langa te ia o ai ia não mai se na pa malo pa tai tatu o ia Mo. tai ko la não a la tu pata ia se ai o la tu menino male mala pala langa tu ile ngang fa lo mati fa po mero ta Malo sa no vui. Manino leia e tūlanga uma e pe ona e fofola mai. Mo le tuelenga nga whaftai. A o se o taha se e atua vui e tu sai o le vaenga mua e pe ona e tali i le i unga o le whaamsinonga e tu sai o le vaenga o ta oto i ai ia sui fo i sa whaamasino mai le tu malo sa nganga lua. Manino le leila fo sanga le tūlanga le nā. A o le fesili e fia tu ina tu vui. O e pei fōringa mai nei aini o ta ni sui o le whatutua le tu sa mo o tasi ina i le teimi mua i le palota le na whatino ina le aso iwa o aperila. O le fesili o whamata o le asa si la fia i lau fianga o te sa uni sui ia o lau tau vaenga e tā mo e se pai election o le a toe ori mai. Ma le ngang whanolo lava vui. o le tali ua o le lava Ia. ai o saba pe na ami la mo ma le so na fi le mati na maua se so na sa tanto o na ma la Ia. ta silava como ya la tua sao no ma
Yeah. Mm. Malo whaftai mui. O le mesilon da ua le nā ua momori i eile tō wha an komiti o le mai wha whai. Ia, ai tātou tāria ia. Po le ase tū langa fo il tu na inga o muni au i whina ngalo fo i sui. Ai, mo le toi alo ai lai le whainga pālota lea. Wai e mauti noa ai pe ona e sau noa na fu uta pena le lai tō. Ia uta pena fo i o tau. Whaamata o le aso whina ngalo i ei vui. E pe o le afsidi whaapito atua i so whina ngalo. Whaamata e toi whaatutua ina e le whaatutua i le tō sa mo o tasil komisina o whainga pālota le iei nei. O toi ai se langona whapena. E toi whaatutua ina ai le ami o tonu o lana ngā luenga. Ina o lea ua manino mai. Lona whaaitu au ma le tapena ina o. Mea o malawa pe o na o lea ua vevesi ai lea tunu uli te mila nei. Nā ngang whaarolu ui. Malo whafte tu aso tu. Ia ole whaatutua ina, ma le whaatutua ina. Ia o langona lawana o tātou. Ai ole mawhaia na tātou pe ia i sisi. Whaaitu i ngā mea. Fai'oa le apipea le ngā hoi le ngā ia mantonu ia manista ia hoi man matau moni lava le la tatu te ia ia na tina ai ia un si sia suta Ia. Apa-apa di bawah wakil ya tadi kamu punya ada itu sih tapi bukan kalau tahu itu ya kamu punya kalau kamu malah oleh wa tele ya uya sesi kala kali Ia. wa ia ini ya baik itu nanti kita support Setu bang bembo pati itu sama betas. Ia. O ina ko tatu te ba Yesu so tanga. Ia. Afa Yesu on tatu lolo la. Le ya ma lolo to. Ele ase mo ia te na ko. Ya awan ni tau tau. Ni fa yu. Ia kan fa. Malo whaftai mui. Ia. Masano le toi soria loa lea o ngā sami o le ua mai ata pena mai lau whionga tu sai fo o whaafsiri na matu. O la sau mātau vui. O a nisi ngā luenga ese mai nei le tala o le tupe le o whai wha malo se le whai ngā malo lea wha muli. O iei nisi vaenga o matara ngā luenga le malo o lo whaatino ai pea lo lātou leo lātou ma lo lātou wha maua lulunga e tāo whio whiwha kia teikai ala lātou wainga o le mālo o sā moa i te milini. O iei nisi matanga luenga fo i leo e tau whaafonga i ai
maua i se tala po i lau mātau o whaatino i ai nisi suinga i le taimili nei. Pane ngang whaaloa lau. O le nganga pa o ni la wa la ko o pa ni ka ka ko na ai ka la ko wa ko wa ko la ko ki el malo dia pa serving to le pa la ko wa le population le el mensaje Paua ko na yang e a fa kura e fa ai ki a ko la Yeah. la lai ta lo se me nga ka ya se ta ka ko ya lo ta se na ka ba pu ba ta a ko ba ya ki de ta ko si o ma e si Yeah. Yeah. jangan na wa ko ya ke de do ya wa a ni e ta na e ya ka ti de yo wa ko de ya ka e ba ku i ba sa ya de ke ya ka pa yi ba ya yes yes Yeah. ba Yeah. tahu Sui. ya ba ka ya mo ko ki ko dai ai ka dua ko a lau ni ke ni se o le ka ka dai ma se si en ko se ka ka se ka se apo Yeah. ni le ni lo ai kala ai fa nga al ko ki ai fa to dai ko se what people like to buy from the CEO, the CEO, kalau mau apa kalau itu isi kainan tidak trust itu karena dia itu Jakarta di sini tidak ya wise maka apa lagi itu ada di hukum dalam itu Yeah. ya dia kalau itu see no people hear no people speak no people lá tudo ah satu cuci lo ai ele é só lá como ele me Yeah. Yeah. ele se mele fai esse nga malo fa muli fa mo Yeah. Bo. no nga malo fa muli mo se mali ese kai tu malo kai la que que hace que pachi ala o mga ele pa que tira ngala ko que ele kai tu as ko ako ya di pa kasi pati mo ako pa ako la ko pa se pati se kalau se wang ako Nem foi. ai ne tu pa ako ko so ako yo agua lama so son Yeah. Ia, whaftaivui. Mana ia tātou taranoanga e pi o nai whaisi motu mai o rosi ufofonga. Vui ua whaalua na umata i le interview a le whaamasino sili sa iai mua le nofoa. A le fionga ia te ave a seu whalewhatu sa polu.
O le manatu o le tātou au nanga. O ia e tauna langolangoina le whaamasino sili o loo iai le taimi nei. Peitai, e matuaru SEA malona langolangoina le whaamasino sili simativa o loo tūlai mai le no foa le taimi nei. Ai pei o le malifa lava e lilifa lava na te langolangoina le hero PP. O lona winga whaamatala mai i tātou. Le nei taimi atoa sa na whai ai whaamasinonga le atunu. Ia, ngata ina lau fesili. A mai e sautari, le vaenga le amal whaalalo vui. Wa o lo manatu sa ta tauna ia langolangoina. Le o lo tūla i mai le no foa i le taimi nei. Au lea e fōringa mai, e matuaru SEA ma le no masino sili o lo i le taimi nei. Ai pe e go against. Pe against anga i le whaamasino o lo i le taimi nei. O la sau whingalo le vaenga le. Lau tali atu whape atu le. Ona si le fia o ailu vai nga whaapu whainga le anga kau rana i tō ina le. Ia, nā tonua. Io e, o le nā tasi le nā. That's a clear answer to your question. I leo tala noa mai I lona mawhauwhauola. I lona mawhauwhau mai. He is now speaking as an HRPP representative. Ai mana tu fo I latu I e pamal whaafonga mai ang tātu tu nuku masua fo ina. O sto ina nalo si ima I New Zealand, wa uma o nga kongulonga I ngoa, e alu I kauwanga o le whainga o le pae inga le ngei, I le HRPP. Mani. O peikai. Ia wale tala Fai'oa, ia le teimi e toi fo I mai ai. Ia mana whainga paloka. Nā lalao na mana o e alu le whainga palota. O le fia whaipule. Le lau foi mais coinga. Ia ole mfainga alu whainga palo. Alai purunga ngau pelo nga finga ngalo. E fia alu, e fia vem whaipule. Ole facilitele lai whaatula ina. Why is he urging to have a new election? Yeah. La mea lai o na purunga ngau ia hao na tue whainga palo. Ya. Pengo fia long kali. La vo skoi ngolo fa ngau ngol pi fai pu. Ale wole mfai o ngalu fai nga palo ka o ngola ngalenga singa se ku New. Therefore, ako fai se fai nga palo ka. Then he will qualify to run. Ile, I say si fai nga palo ka. Yeah. Mana ai man ko foila. Fai mai ka la ku ile. E kangal ko ese salfa po. Salfa po. Longa wi. Ama whainga whaapopo ki awa asu I le mea. Pea whapea wai le liko ngā whaapunga whapea ngā o mai sāle. Ini, mea kunga ngai ka urka ule ole le tu. Ai a whapea la o le kulafongo le ufa, le se kulafongo alo ia. Wai le alo ia ngā kulafongo. Ka langa whai kule, e pala kuia, ma kou vai ngā whaupai le chat. O longa wi. E mawhai o ngā alu ia kia wasu e whainga pāloka. Pea koe whais whainga pāloka. E mwhai whota alu vui whainga pāloka. Yeah. Because I am now qualified. Mo le wa ko lo ko se la mo le lima so inga ngofo masui e lo se la mas. Oh, va mamau. Da ole ese senga. Ole ese senga. O ma o mapaku. I am a very danger man when it comes to Parliament. Yeah. I'm a scary figure when I enter Parliament. He is not. He's just a wimp. Malo. Wa wele ele lima ka inga so la ko na sesia. Afai o kilo le mele I will agree. Afai o kilo le mele I will go against it. Ele fa pela la vai ngai. La vai ya ko me afai mais tu e fai yo. Yeah. Eu ya. Ya ora kali nga ele mele ku le mai ko pa. Ora fa pe ku le. Ke lo ali ki avazu. A enfi a fange ki alu pala. O fa no sau mangula le o e alu pala. Yeah. Yeah. Mana ole mangu.
e fefe ia mang na ya nga lai ngala ko Fai'oa fa ko kula fo ile ko ku ilunga ile ko se la mo le lima aso kausa o nga wo fo to le sa or ka malo fa sal le angai e valeal ko malo sa pa io le fai ko ela ko kula fo alu masinga kasi kausa ka fa ka ve ku e ko ka we fa ko pelo lua fe lo sku por kula fo le ya kala nga fa vela ele kala ngo ki ava su ole kala ngo ka mai sa umia le kofi ole fam sing ala kala ngo mai ole ka ngaka e lango le echa ya ai fa pesi ka ngaka sa CJ onga ngale lango winga ia langa predecessor Manuia langa predecessor o winga e fa au ka ngaka nga luenga le leisa ang fai bangala onga oanga mesa fai onga luenga leanga ale o sauru ka ngaka e fai nga luenga le ya kal ai Faftai vui. Au ta iei pe le vaenga le ele se luatu e moni le lei o le tuainga a mio o le tuainga attitude le mo mia i tu tonu le farfono te minei ia pe ona iei ala ufionga wa o le mea manino a faifo ia e alu ia farfatu i le palota ma manu malo mai ia sa wale mau mawalo na tamai e file mu o le farfono e sa foi le file mu fa tasi e pe o isi mau fai longa nga iai o le manu manunga na ia vanoa io e porala tamai na sa wala ia le sa file mu e tonu io i tonu le farfono le tato watunu ngungu o le palota wa maua se aso e tu e fai ai palota la iti ia wi fa mon mole pe o le sanga nga lua o le ase vai tau la se taimi o le tau sanga fa mo ia ele fai ona o pe ano talia tu ya su fuina tu e mo ia le uta tu e fo i fai pai election but o le kiu ke malamaka o ilo vale na o le fong kala ai ngake okay ifai kingoi haftai le vaenga ele fai el fam sinonga le o mele ka ko lo o mal ngal fam sinonga o fai mel fam sinonga e sala o le ko o fai nga ko fai se fai nga paloka ai uanga fonga lai o le mauka o ia nga ke fau e avela kusi a nga i e fau ko ngai le o le malo o le a ko fai nga paloka le ku malo ya kai men ngai ya ele isa fo inga al pa me o fai onga fa pele o fai longa au mai le fai nga e fai mai e a fo el fo lai mo ele ka fa lo ya malo fa tai vui Manuia ia mea wa iai ua o tau Fai'oa mai lunga fo social media ma ia le vaenga le ta pipi te whanongo foi pe e tam fai counter mai ia le tō vaenga le ala na u whanongo po ia mai ava ma le ala le pule le ngata ina lote ai le tō a fo ilingo le mea le tō ana watau i le tai miliona fo ilea ai ua fai mai le la tala na po e unfair le a fo il fa masinonga le ai fo ngatoro ai ma ngele fai mai le la tala na po e tai le fa masinonga le a wala le lope e se a o fai e fa pe le fai unga le fa masino o le la ua tala e tutusa ia ta ilo te paua fa masino te rona fa masino fusuanga e tutusa ai ni fusuanga a o lera pe o la oficina o fe tonu o to ai le counter le fai mai tutusa nga toro ai ma mangele le pa ma su fuina ma le fa fa me lo tatu ka ko vai la o ko fa vale o ngaka o ngangele e chan ia pa ko fa vale a ola sa or ki divanga lai fai mai le fa masinonga ele ma fai le fa masionga o nga fa maungi inga fa ko singa le si ku mani polo no winga la ole winga le fa kalanga la ua e o man ko le ko palme alu ka fa sa i ko nga kali fa pe
me le la ngai mo le kaukala i le fa'asu susu ai le kaukala mai longa mafopau ma le me langa ke iloa Malo. Ya, o sia ai ofisili. alang kaukala fa penga o le susu vale ya kuile Iya. Ya. e fa penga a faila e a fo e tai ola e o mal ko no le ko mol pal benge suile ku malo e pelo winga le la fa talanga ya e se o me ko ngwa le la ka o le mole fa fia ka mai ai le ka mai Iya. e mai fo e lo ia a o ilo me o le ki o fa inga la ko cases Ya, vui o tu ya tasi. le se singa ki Fai'oa nga fo ia fa pea e ke go fo malu afia lu ile le a fo ile fa iunga fa msi oi challenge le fa iunga fa msi ai le fe ke kongi nunga fa makalanga ile menga ka o pala ilo mai ilo kon menga sa ko u ku kua fa ko so mai lai ko le mai ya alu kangi ka ma no ke la kule mai o ke le sau ile nga alon Matu fa po mel tatu tu. Vui pe ona uta ua ia le tula i mai. Tasi le alo ia ta mai o tatu atunu. Ia ta mai ta i o maiava. Vise kota. I lona tula i mai. Wa pe i mai paule o le no walu isi Samoa paule o le LLM master. I lona foi vai taimi. I le na vai taimi. O lau fesili. O lea ua toe leo a mai nei ta mai tai. Ai e le ilangona le leo le taimi na tangata vale nai le sa o si fea ngainga ma whaai poipo iai ma waila na whanau. Le lei o ngungu e le itulai e fina wina se vaenga i le la mafutanga i o e ma le sa la whaai poipo. Le ala ua pe ua fau le tula i mai ei. O le ase sau sila le vanga lea. Amol mone. Ia le au i fai atu la utala lea na o le te alofa i ai si te mai kai. Ai pawale o la ukala le afa pe o au tui le epa e mitai lo ua tamai malo poto ai afa malolo mai au se mea fa malolo mai o mai fa maunia sa solo tula Ia what do you call it ia kaki aku fa msingo nga Samoa kan kai Ia tempo po na lo sili uso dai voi salo toi mau atu sisi amano tuila e paistemi. Ia a ua maalia tūlanga pe ona iai fo le tatu fitaltanoa inga le nei vaenga o le aso vui. O si vaenga e toi tauanga i se fesili. O tūlanga e pe ona fitalanoa ia le fo i umatawina fo i ua e pe e tau muli mai le HRPP i au tau tau ma whainga mfuafuanga nai whai. Le foi a wai una o ane le TV. Ia le foi pe umatawina. Ia ua a matavo na wha poto ala tau supporters i nisi fo i atunu o ese mai nei lo Samoa. Ia pe o tūlanga ia e mauti noai. O lo ta fale mai ai ele tai ke teika ia le atunu ina ia mautanga tai lona tūlanga le temile nei wa o na awa ia mautinoa wa toia o le mui ala pipi iai ai o fitala noa ingala ia pe ona vatu tula epa e sui la ia e pe ona maua fo i tanoanga a o iai la latu sui tai le fionga ia fono toi e peina fesilingi ai e le suile na o le tu AP le na temi le talnoanga le na o le fesili na nga i whapea
Po lea se va inga I tūlanga e pe o na iai e le ngata o le whaatautonga I lalo le whaatapuleni ia matūlanga o le avenga ma le mainga mua mua o le tali a le whaamasino le ana mafua ai ona pe e whai ia tuila epa I tali na le la pe o toe ese le la tō whati le ua tū mai a le foi pe o toe anga iai le la ua alwatu lo le temi le nei ia le taro sanga whaalua le a lau tō vaenga se toi whaamanino mai ia le whaamsinonga le whainga o le unga le ana mafua e ona pisa le sui whaaopopo o lea la e ta oto I le whaamsinonga le pe e le I mai a le lei le toa whale pe ona avele le whaatutua le tua sa mo utasi ai pe o le foi la toi amata na toi whai mai upu whai e pe ona iai le whaatanuanga le na whaamata e le mawhai ona toi whaapopo atu iai ma le tūlanga le na le taro sanga mua le ua mafua e ona moria le whaatutua le tua sa mo utasi le toa whale le palemia le fonga fitalai tuai o le maota ma ilanto uma o le vaenga na o le fia manino atu ei ona o le foi pe o toe anga I fai upu anga I whaamsinonga whaamata o le ase tūlanga e toe anga I le tanga I le vaenga whaupwhai Maloha te atu Suasua ina matu o le vaenga aona manina e lu tātou o kunu atu o le wā mana na I sisi o malo ia ke au e na ia se me te lea ai ke le ngati se na watu potu ke le sisi fai ai fai mai le la tala fai mai le la tala e le tau anoa se I vanga na lava le mau ono samo ai o sa ona ia a o facility le lasti e tama fai ko ina asu e fuaina ma le whaafonga pai o le tātou ina ua tu I lalo le whalepono o Samoa ai ave ia whongokanga whai I nuka I whiawhia kongai mako I ele o inganga whakau ko ai kui le pa malanga vaenga le ia peno whatu atonu ele o amana ia sisi o le vanga nga o ngailo mako tau nga ele o foi langa o upu na tu te tuli lo le upu mana so foi fai upu mana so foi fai mai se I longa lava o le e whakau ko inga I ko kongu o le mau ka fongo Samo o le whale la I ukai o wai ai o whapea mai po ia langa la ua avea mwhale fongo Samo lei o le ingoa whale o le whale ka ana secondly ele o whaia ele I whaia makau au fia le Parliamentary I kongu o le li o le lau whahua o le mea o iai le mau ka fongo Samo tia fau ai aka ko kilo le whakau ko mo la mo le Parliamentary mo Samo o whenga whakau ko ia mo a o lai whakau ko lava I ko kongu le lau whangua o le malai o le whakau ko ngā kangi ele ku ia e mea ngaka ke whaia kua sui ia I le au HRPP ma ku le epa malako sui ia ku ke eli nanga e hafo e ngalo ia oko e kuri roa oko I oko upu manko Ia. e kuri roa oko ia le vesili se fale fongo Samoa le fale kaara sa whakau ko uma ia oko Yo kali le ai. Mali. Ai ngala le mo foi nga ko inga I. Onga. Ole loko leanga. Ia. Loko ele lea. Au wala ele lea ma wala pal palau le o local fa kongu ile. Fai lo kusio pal pal menge ka awa ke ka ngai na sisi. Ya la ngala sumu lo fie memba. Mala udi mo nei vai nga fa bu pai. Sumu lo ku la fo. Ya ba ku mai ku la fo. Ya me au fai. Ya la ko yo ngi ya la la le so fu ba so asal. Ia Fai'oa.
Te pe na te fa tu le la tu la ngalo le tu. Ka ko pale mengele el pa inga lan kia. Safa ka ko yu kai ba. E ka fa lo. Malo whaftai vui. Wai pe ia fōringa mai tūlanga le nā o le e tau watangia mai tala nā o lātou whatala noanga. E whapea nā o le pule ale ao le mālo e nā te talaina mai ai ia seisi no fuanga e ono whaatino ai tūlanga lea. Ia e matango fia i o le vaenga lea, po ngā whea lava e ave iai. E lea i le o i tutonu le lau ele na o si whea ngai ngai, loto o ta mā o le atunu, o le abea mamalaio. Maka ngofie o le vaenga lea vui, whaftai, mālo whaftai le tāpena i tūlanga lea. Ia, watu le sakanga a su kui na e. Nea whai. Wanu tali atu vaenga le nama le whai. Se kau whapaleo le pamalo so. Ioi. Ele se pule ale, ele se pule ale, ne alma. Ele se pule na malo le foi o cambio no sabe. Ele se alma. Ole pule fitilia al Parliamentary Samoa. Yeah. Ele foi ele la fitina. Aqui no ele foi lá eu. E a meila le fau. Ole so fu. Ole amba wai le fa sa o mo mo. Ya, male pule le sa nei le pule le ale au. Ah. Salu aki ni valle le so. Fa sa o ye me male ni bi solo. Fa fo mai ka ko. Ya la o le HPP ka le pe le pule sai le au le malo. La ko se umanga me uma. O lo kai mo bule lima ko kapa lo me yang ka ko ka mo fi abesi so se ka ko ai ka ku ye fa pu sale ku ka ye le pule ala malo le masi me ko ye se pule ala malo abu kai ka le ya ka ko fa vai ma be o ye se pule ala malo o pule o palmenge be o la o palmenge o samo o palmenge tu o fa kuanga aba ko palmenge esa valia i hero step a le bele ka o le pe ka ko ngalo samo sa yai mai le amatanga ya nga ko le HPP ko mo folo ma be ese o ngala ko ke si no fie le ya e ko le pa ma su fu ai ka ai ke mi le ba se ku a mai ke mo le late mid 80s ya le nga fo te fia ka ko pale mianga no fa umale HPP kongi mai kofi le pule fai ko kasi nga sai daul malo o ingala nga fa vai mai le e fio kofi lau mala nga HPP ngongo fono ma be ese le pule le pule fai to tasi sai le hero state abe ese ave se ngai la wa o lo le kaimi le mga o FM o le pule le hero state o si le aku le e pa ma le HPP ma au vale le o HPP fai kau mai le pula fongo le ko fai mai e le pule le hero state fai kau mai il fa vale o le ko vale o vale o le nei pe o kala ko o ma ko sal le kan fa lo ia vui ma nei el mele tatu yele e pe o job description ale pale mia le sile vaenga o ia fautuaina le au le malo o le toe suinga o le male lenga. E le iala se siena le fautuanga le fautuaina le au le malo ia toe sui lana. O le mesili o na o tiaile an langona o le atu nuu vui. O le sui o le male lenga. E toe o mai tutu atu i le si tu mawhai mai. E le iai se au le malo. A o aina fina wina sui le melea. Ioe, a le foi la uto o mai o le mea sili lea ona le longo le lei le vaai e la tunu. Ioe, o le fautua sui le malelenga. Le la uto e sui mai le malelenga. A le foi o mai tutu atu i le si tu mawhai mai e le taulia, le tautonga na fai lalo le fale ie. Ona e le iai, e le ase vaai e la tunu le mea lea.
se uma ia la ngono ta tu la fono la tu menino a le na le na fa tonu ele famsinonga le awala fai ona o lai lalo le vai ngole o le afo le tu la fono mal fa vai pe a fai wo silinga tali se uma awala ina ia fatino il fa mon ia ona uia lole ole awala le pe ona ole tu ina tu la le ole malosianga i se tasi ua iai le fa'atuatuaga o le fa'amasinoga io le laga ave ia kaulapapa ma George a latu le fioga ia matafeo le fa'atuatuaga o le fa'amasinosili ma le vae ma le office o fa'amasinoga e la ke fa'akigo ai kiukeia no le republic ngā kongo io ua foi o loka le o loka o fa kongole ia le afo vai hui ngai aile ia le afo ia le failo kusi le fongo ka penganga o le mea akole and all of a sudden ia le foi kau mau kala isko ingo kole afo fa fisi e ma mas ko inga le makau so e folinga mai nga kele isaingia le mele ia e ka kau fo yanga makwasu e ape po le poko ai nga ngofo makopi le saingi skoinga po se mea kopi mai lang saingi mai se mea mai fa pipi kongu i se mea kala vai la ko pai foi la ie le fainga le mea e fa sa mole ia le aso ma le masinga ma le kausanga ai e fa palangi le i se e waka ofo i kanga kaso. Vui fa mole a e ai le pito le fa mole la to e fesili le. E ai le tusi na o mai e sita mai ta i fai news o le matu i nai Samoa. Le fa masinonga a soalo mai fo i. Na fuaro. Le ai a soalo mai nga e maunga ba ele. O le fa pe mai le matu fai news na watu sui e to rua hita pipi ma le tusi. O le tusi ia saini ai, ia saini ai ia va ele. Au lena fai mei ana saini va ele le tusi. E fa le au ngaina lona. Oa e nei whainga, a le fai mei fasili atu i le taita i o le vanga whau fai, a fai mai latu te ele, latu te ele, fai se tusi. Na o latu, a mai le tusi e whaalau mai e tau mai ele ngoa o le sa fai mwhonfitala isto ino tore a fua. Ewa, pe o le lava na longo mawai Samoa i tala mai lunga le mai Samoa, ia matu tala vai whanua, man wharuaru. O le a o le tala noa i le vaenga le anga o te le i maua se tala i ai, o pumoni lava. Ia mai o te tele tono hu i ele iso na, ele relevant ke le i le. O le tawaia ua manu malova ele ma ua uma na ta oto i le feilo inga le mei a le tu malo. Nai whapea fo i le sa avea ma fukune o le parliamente o le tu malo. Natu lai, no, rather than us going into details in amia ko le feeling ay la ka ko ngai fu le paenga na malu luat pili yo se me fatuna ya po le ale relevant on nga ku si mai ya ko le fo fa fisi ya ngai ya ba ele no va ele nga ka ele fai tu le min le fo asa sa le kai no pa ya inga sa fo kala ye ko le fo ile ila se malo si angol fo kala ko le fo e ko so mai ai ni su mo le o anga i su fi ila o se la ko ya ai le me si lanka o le ngo fa msino o le ngo fa msino o tu la ile sa ave ma su fo le o fi le tu malo ya e tar sa ina le msino ya ina ye ko ave tua ya tar sa o la baba o so ba kai fa kasi fo ina o i pe fo i makabai i safu ia sempre ta sei e aina ya to no se vai ngale so ala pulenga la wala to tatu tile mai no ya ka wala that's the bottom line is
to alla tau Mani. ina ngang fa lo la le mal malama mele ti sa no le pon o tel no le fa Malo vui. Salo pe to tasi ala o fesidi lea. Ia ona ua mai atu fo il tatu taimi. O le hae pi e fōringa mai ua matua i le langona se tala mai inai i le atunu. Po ngā whia tonu a o iai le ao le malo. O le asa utau mātau iai vui i se tō whā fo i ala vaenga wha upwhaianga i le ao le malo. O iai so latu manatu fo i lea e ave iai se tālosanga po le alava se whina ngalo o le vaenga wha upwhai o mō le ao le malo o le temile ni. Ma le ngang wha anwalo na vui. Electricity awala ala vai fa fai lo lete tonunga. Yeah. This is my own personal opinion. Yeah. Ele aise man sa valia vai fa fa. Le la na tali mai le ao le malo. E yeila na malelenga len au mai e ao o na tau fia al parliament ni le solution pa fa. Yeah. Ele foi se tonu foi ele se nga o le tai o le tamai tai parliament filipia se ho Yeah. te sono ai o sul parliament ma sta ka meta male sui no malo parliament e wale si vai nga le lopo fe la parliament Mo ilele. ai te tonu ele se la ngona fa pe fia tau na sui nga i au malo si foi na malo na tu pela o le winga nga la kala ile iso nga malo si ang Yeah. e tau muli le ko fa male le ia fa kuanga al palmia e ao na lape ia ai silvia ia e muli no fina kalo o le se ivanga o se me kau emergency ale ala le ina no fo vai ka o le ka pinge ka fa muli ta Yeah. ni kula mai se pe fe ai ya fa inga ile nganga ave fa fa me ala ko ele o fale le kai nganga ile ang malo se kai ka ua na fala ko ia ngalo fo ai o le va ai le ku ai la ku kile ku fe se kongo se me kasia Mani. e fa kali ai le o ku kongo le fa inga malo fo ya o ku fa inga malo fo wai le fa inga o ku fa inga malo o le nga iko se ao nga fucking o le meka o le transition Yeah. na ia so longa le leile o mai ngol malo mai ala ko ia i le mai il malo fo nga o malo nga fucking palas ia ka ke no fo i sieli ke no fo i sieli ai o ai lo fo i lai le o miki lai ku fo ku in se sieli wa fai kai fua ya lang ma le lenga lang ko fa ko le ya do le ngau pao ya ele o se kanga ka se pao dai u no le e bi o le kali aku le ai ku sai o le fa pesini mai le ai le i ya malu sa ke no fai si yung po ile kama ale ay o ngol pula ngai pi ong ye le sia nga si ka una sui ai pa o le fa ye be ha kama ai nga fa belo ye ka ko ma die wa de ia la nga mali e pe el ko fa ila nga sio ye ka ua ya ke ia nga nga ai au ni nga fa ka wa ngi vai nga fa u fa Mani. ka ua no vai nga fa u fa la pelo inga ia nga fa u fa bong na ai ka ua ya ke ka maka o ye pu kai pu ile tu ia o kala ku le ni vai nga o le fa fesili su fuinga Aftai. Mano sa no. Ia. Na tu ia le nei mano vui.
mai sau noanga sa lani ai na tātou tātou noanga pe o nei ai le nei tūla atoa ua sabaria nei ia ma whai umai ele tātou porkalame ia whai atu fwoi leo sa mātala tātou tau mawai ai manangang whaarolo wui Muli atu le nganga whaamalu tai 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 ia mai whako Sua ia vai ia ia e fai tuai se tala sai me sa ia po ia si ko mo sa nei dai ona ole mana tua mana ba ba tu ba ele ai ti ba ba tu ala tu tala mai so ai mo si ole mai na tulang apa itu dah sama aku adalah baik-baik ai le tau vai anga itu manfaat itu yang sesuatu yang supaya Iya. ini oleh pulau kelam dia ngatain dia apa fokus ngasam ya kamu tu fakir dia lupa ia sekebat lo malung pasal le anga mesti calon ni sesuatu baik kan ai oleh atur toa o me uma jadi mesti vale anga ya itu hal malo kan kita cukup mai samo tadi ini ala macam ai dengan tadi siapa yang mau pai dengan tay udah le menati le vai ia sau noanga vui ya ai mai pela tu tak fong anga ono lo tu sia meni mal bila cala tu atu te usitau lang atu ilumon atu tanah kita baik menurut mosen itu atu di laut itu atu ini ya film fakti ini okay lepas ni tu ya film macam tadi film ini tahu ia ya pun sao pun itu wala ay salah pas ia ay le kato ko itu ya polo iol itu ay sukan dia ali macam baca ya ay tenan ko ya lepas dia la silasio tu dulu sudah itu ani ai mai sei ole fio ma ke kono male lain fire tap ai ya ko sa ta si ke ma wa ite tu ma an te ko fa pa ai ko fa to ai ai ya ana ko ai tu ya ko ngan tu ya itu la auto chalo ni leo ni fa leo ko ya sama na su ko ke wa ka ka ya kita ya bona tatu abi fa malo man fa tai malo ya ku e ia i do na fa tai malo fa ai do tai ya ai si dia le ai ya se takata ku fa ani Satu fa tai ya tai yon ai ta inga sa tu le ya so fau de pio ko to wa pai ha wa le ha ya lama o sa i fai malu ai ya o matu ya unang so soan ai ya
Di sini ada ngaya ia mau dia sama setengah malam gay. Ya tapi untuk sila mek tu sama ni awal di bayi tahu tidak tidak wai betul tino kali siapa saya yang itu tahu malang ya ai William ada tu ile ese jatuh itu malam itu Allah Pak soi sudah fan na itu Allah kalau papa ei mau sama kalau lah kita Allah soi ai kita kalau Allah kayak lang itu tahu mau sino ya apa ali la ya kalau nggak fo kita tu alo saya udah tujuin orang ini kan stasiun bang nggak apa kok hai ya sebenarnya itu kan itu harus dimulai harus tahu apa yang mereka tai la itu itu mali atas itu ini bagus ya ya aku lain dia itu waktu kita itu kalau lain ini ya ali saya berkata mungkin oleh apa Noah soal ya halo Fama dia bukan apa dia apa Fai'oa wah sesopol balik in Tofunga kan jadi bias waktu malu itu iya fa na pele sa unam Fai'oa Pak Tum sama tu lah salah pun Tuhan itu itu saya kesannya ai jalan nah saya belum itu orang lemah tua semua ya pas jalan dia dia tele dia lemah dia pusing masih iya ua whaamalo le saunua, whaamalo fo le tanoa i lau fionga le tama sa tuala, ma ua se ringo fo i lau fonga, longo maua le lei fo i le whaafonga anga le tātua tunu, e o lo o mai moa, ma whita whaafonga mai turi manu e zese o lalulangi, e le tātua whaatal tanuanga, ia, e le ai e tasia e fo i atu le saunuanga vui, e lai loa lava e tau tuu i fo, ia le tōwhai lau a fionga, ia tu sai fo i o le tātou, nei o le me moni lava, ia pea ona tau talai, o le umar fia wha longo, o le pa i o le atunu, e te nane fo, o le au nanga vai nei, ia tūlanga umawa e tala mai tu sai o le tātou whelo, inga mani maafutanga le nei aso, le toi whaasili lasa mātou wha matalanga, alo whangia le atua, tūlanga umalama e pe ona iai, le tausa i linga lava o le ami o tono o wā, le toi whaafoina o le tainga o le mālo, lo tātua tunu i lona file mū, ma le mamalu e pe ona sa wai taimi o mamai, i lau tau ngā luenga whita, pe ona e sa unua iai, ia, wau tau ngā lulu e foi, ia, o lo mātou whaia lava le whaiva o le tamalo o le whalitua masanga, o le pati ta oto lava ma o mātou te talo atu, ma ana pongi atu, ina ia alo fangia ele tua ana wha manuianga ma tamao ainga lasi ia e sanga tulu ia tupea e le nai tu o lo tātou ainga i le fionga le tamaita i pāle mia filfilia e teina ne wheo na sui ia ma vaenga malama e pe ona mai ona whatautoina ali ima tamaita i or kāpeneta ia ma le mamalu o le pāle mene e teina ne wheo lau fionga vui o lo e ao tau mo tau i le fionga le tai fono ma le vaenga whaupai so se ala lava o lo e tau tua ai ma ai lava ma le mita i lo tū mālosia i nā ma le nganga whaaftai le atua ia ona o lau tau tua le
alo ma lau tautua le whaamai ia awala ma fo ile moe mitinga na mafua ai ona e malanga atu i Samoa ai tu ua le ainga i Australia o le nganga na e misi alo fai ia ai alo fangia fai le tua o a fai o tau whaamai ai le nei aso ia o ana whaamanuianga lava tatu tau fai te talo ina ia foa i pea o le tino le mafau fauma le nganga ia sautua lasi i lau fionga maua foi le fianga i nei ona o lo te tala mai pea le avanoa e wia ina no tia foi la ulu mantava e le taimi male taimi i le PCI ia o e fa avanoa lava le nei tula mani nai minute tatou te Fai'oa ia solua te tasi ina ia a wason fua i nei le ua uma ona e fa matafi tatou afiafi ia tatou a waifa pena ma pi atu tau au lo fangia le atua fa ile malosi ia ile nganga maltino mamaoni puanga wa ni fa lave o fo e lamo le soifua ile ngata ile o fionga le laute lenga o le vanga fa upfai ia fa mamao ile tua oni ngase foi ia lo na alofa ia e malutia i pea lo tau soifua ile na ngale le mo na alofa le ni tembi ia a vele leo soifua ina mati fa tofa ma fa soifua tu ai vui ia ma le si fonga le taia fo soifua ia mai Manuia alo lo fatele atu moi ia soifua ia o le ua se furu ma le tolu minute te ainele tu lai malu ia ua outou whaafafonga foi longo maua mai lautou tapo inga ma le fita whaafonga vaenga uma o le ni whaataltan noanga e mo le toelangang whaaftele lava ia ona o lautou tapo inga outou finangalo mo moli mai ia e tu sai foi o vaenga uma e pe unou tou sila fia a o tu mau e pea ona ielu tātua tunu i ngase o lona malo tutotasi ma upu fai o lona malo ia ai o le a tātu le pesele nei ia e mai foi o le tātu whilo inga ma le tātu maftanga e tenane foi o lautou whaafonganga ia use mai nal whaafonga e pesele Ina mua
tuana lo tainoa oi Samoa lava o le penina e ulatifa o te tiuai i le matalasi o le lalolangi. Talflava o awatamua mai Samoa. Ua whaalauloa mai nei leo falling o le van pa e lo masalo mi o le tavale le na mafua le maliu o le ia onga le University of Samoa le po o le luse fulu a perila peitai. O lo ofisilingia pea le ainga le te leo whaamtalanga ma mōli mauna latu o vatu i leo e au fiai le ata o le van i le taimina avea i whangali i le vaenga o tavale afi whaapea le ingol tangata na ia toi whaia luma ma autafa o le van ma vali na o le vaenga na la vea i luma ma autafa ai muli ane toi vali atoa o le tangata na ia fuluina le tavale le pōna fo i ane ai o le whaamtalanga le tangata sa whai ngalu e ngai le ainga e ana le van peitai e iei fo i le taimi na amatai whaamtalanga o le van pa ai o ane ilisi taimi ua piki apu. Isa ilinga lava leo lea fo'i na whaanga solo e iei le taimi na whaalau loa mai ei ua iei le tangata lo masalo mia peita ina toe molo au atu le na whaamtalanga. Ai o ana nafi lea ua toe whailoa mai ei leo fōlinga o se van pa whaapea o le taavale leo lo masalo mia. O toi Manuia mai ei nei le whaamsinonga le no fōle i tu malo whaasale le anga numera lua. Le na manu malo mai ei le fionga mangi le sekati le umane o le pano te tele o aprila soiva. Peta ina tangi ngā tolo ai wha ana amatanga kilo, ma la watua na mōli mau, e tau le whaamsinonga tua inga whaatosina whaasanga i a mangele, e au fia i leono se lau tāla na ave e tofi lau le tausala, o le afe tāla na ave le tina o mangele le whalkomiti, o le limas fu tāla na ave i a whataloto. O nā tua inga uma, sa le mawhai o na whaamaonia, i le whaamasinonga. Peta ai, sa iei fo i tua inga Natalia ne ai mangele le tangi ngā tolo ai e au fiai, tupe na mōli mawina e tangata pālota na tūwhātu e ngā tolo ai a lātou. Peta i sa le mwhai fo in whaamaliaina le whaamsinonga i mōli mau o nātua inga uma, ma tū mau ai pēa le tofio le i tū mālo whaasale anga, numera lua, i le fio ngā mangele lea na sa unualta i te ifono le whaas le sunga ala auli le mali e toa le watea plata i vau Forse Schmidt, o le whaipule sili leo ona la ititi o le whaas. Mai sa mōli mawina le lata limas fulto tino le whaas e ese mai sui o le itu malo whaasa le anga numera lua sa tāpua ia lea wha moe i le wha masinonga i muri nuu i lea songa fua. Mai olo tu maua i pēr whaipule le whaas i le luas fulu ono, HRPP luas fulu wha. Ina ua pa u leisio na whaipule le sunga sa Yuli Wellington e o sanganga i malie. Ina ua wha amao nia uma la wha tosina mawalai vau pēr a him sa tangi whaasanga i a se Yuli. Ai o whaanga solo i isi tangi o le palo tototoe. O lo tu maulawa taunu ungol palo te tele a Samoa o Aprila sui vele suia e o mai nei. Pei taun ta upatau whaamsinonga le fisilingi ai o le whaatautonga le fast. Lea na whai ai lea so muli le lona fast fully mai o aso. O whaapea mai ai le whaavai o Samoa e no foi ai le palemene. Mai o lea so tonu foi lea na whai ai le whaatautonga le palemene o Samoa lusu whao me. Mai o tua i ai nei, e leisi tu whaapea whaasoli tu la fono le whaatautonga le na whai ai lalo o whale ia il malai tia whau. Mai ua mōli ai i la tau na tau la mua le whaataunu uina o le whaatautonga e au fiai le sa avea malo ia sile le malo
le fionga tau le papa Brenda Heather latu, o le li loia ma tawheo George latu, o le latu loa, pa pea ve atawia, ma papali ili o ta ma se pa o le fonga fetalai wa yei nei. I folsanga loia tau loa palangi mai New Zealand o le isi o tula I mo le fasa o le isi mo le office o le loia sili na fai mai lunga o ta inga te le vave. Peitai, e le whaatala noina o le mata upu mo le mea na tupu o tu atua I nei le whai unga whaamsino I se teimi vave pe o le asonga fu o le vai aso o iluma. O whaamsino e au fiai Justice Vai, Justice Nelson ma Justice Roma. Ma le tala whaai o le tele o awa no whai ngā ruenga whaavai taimi New Zealand ma Australia. Le wailo ai le to tele na uau tanga te tala vau mai le lus futasi I lunga le mātua le o mawuni ngā ruenga. O fōlinga wa aia leo ana nafi le sunga fua le moto tūpulanga le whakasai muli nuu. Ina ua pā u whaatasi umal sili al fit se lau I tau na fia maua awa no whai ngā ruenga. Matusai o le itu la poloka ta avale mai vai moso ma le tau langa ia pia fia mlanga atu muli nuu I le tai au. Ma whaatua ia I fo I maloia ai o tangata o le whaamsinonga peitai. O le tumutumu lea nei o ina a fiai tangata na tū le lata I whai to tio ata o le fale. Ina ua tau tū lei mata e iai tio ata. O fōlinga fo ina sao o iai tau tū lei le taimi o le stalanga o palota. Na ta e fo itio ato whai to ai luma. Peitai, o ta ua sa whainga o tūpulanga na iai anafi o toe whaata ape mai latou. Ma le wha upunga whaapea o le au mai I tua I nuu le stalanga o suafo tangata. O a watamua nā mai Samoa Manuia tuenga o le nei fo iaso. Ia, o le ua tūlai mai le tātou taimi luas fulu ma le tolu minute te ainele tūlai balu. O tala fau mai lo tātou atunuu e pe o nau tau whaafonga mai ai. Ia, olo o whita iai le fionga ia le lua ame tāni elu. Ia, o le awawina ma le tuu whaatasia ma le fonga ina mai. O tala o mea o lo tupu le tātou atunuu e pe o nau tau whaafonga mai ai. I tala I le nei aso. Ai e whaafeiloa ia tu le pa ia o le tātou atunuu. E umawhai o na whaatasi mai. Ia, o tō umalamba na mafta mai le taimi o le whaataltanuanga ma le fionga ia vui. Ia, e whaafeiloa e tu e langa whaaloalo, tālo whalava, maalo soifua Manuia ma le langi mama. Ia, whaaftai tele lamba I lo tō mafuta mai. O le aisi taimi fo ia, o lo iei, ia nai vaenga e pi na tu ua mai I le taimi I le amatanga, ai le I whaataunuina le whailoa inga ma le fionga ia vui. Ia, mai ala le tātou pese ma tātou whaalinga whaapisinisi le la sooi nei. Ia, on taum whai atu role o se Suasua fo il sifonga le taia fau, malan porkalai me sa afia le Fai'oa. Ia, e watu nai paru parunga fo ima nai tāpen penanga. E tusai fo o whaafisili ma tūranga o loo. Iai finangalo fo o la umafuta. Ia, ai ole ata atu la leisia tātou pese lea. Ia, ma au tau whaafonga mai tātou whaalinga whaapisinisi. Simari whaafonga. Awoi, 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 awoi.
Ua tūlai manele tatu taimi luas fulu mo leo no minute te ainele tūlai balu. Whatalo whantu whatasima yo Amelia Fai'oa e tēnane whaole tamai ta ia tala peili. Maro la wal soi Manuia. Ia, whawhiroa i whaile whatasima yo whatalanga ia tapunu anga vale. Lenga te lea ia o le fionga le Suasua. Whawhiroa ia tua le whatasimai. Mana mafuta mai o le whaonga ia pei tau ili talo whalava, malo soi fua, MJR basa, talo whalava, o mafuta mai pela fo ia, tumaita ia fua rosa, muli au masealii, malo lava, whaaftai tele lava i le whaafonga mai pea, ma le mafuta mai. O le pisi nisi fo i Setasioli Mexico, o mafuta ma ua whaai poipatu i se tamai tai fo o lo tātu o tunu. Ia malela au nanga le nā ia o le whale o loa e maua umai lava te leo vaenga e maua ai tāu mawha wha Samoa o tāu mawha vela e wha pe fo i ma fua wha ele leanga mo o mia i le aso ma le aso il pai o le atunu. Ia, maso se anuano lava o mea uma lava e mana o mia. Ia, o lo maua uma i le au unanga lea. Ia, usi mai lar whaafonga o whaaring whaapisnisi nei. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupia's Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mawha Samoa. Tale mamoe, supo mamoe, apa parusami. Ofu parusami, mua tunu masi usi pipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mawhai. E whaamaria ino lo loto pa e whio atu matala atu o a au. Ile Rupia's Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 522 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whaifa pito i te tonu Vai ima sai pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo whai, i o le alo manatu ni nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia mai se arka male, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia le uka ku ni atunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo i. O le nā fwela tawhala awa tui au, pe tisi la fia le whale lelo au Rupia's Junior Market. Le lingua Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te latu o manasan le au Rupia's Junior Market. I te tonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa whai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whiringara malo loto pia e a whio atu matala atu au ili Rupia's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le limona lua whawhitu, tasi iwa, valu. Rupia's Junior Market. Ia, o fia maua alani, vaenga fo e ngā o se ina ai, pe ngā se ina, pe ngā o ina ai fo ia, tau mawha fo i o tātua tungu e pe on masani ai, ia, a fioane, masuane, talana, au maliwane,
ia ele oloa le na o le Rupius Canceria Market ia e pe ona whaalau i loa ina atu. Awana ngalo olo ia i fo ilama le Western Union i tonu. Fiala foina ia sau se leni lo tātua tunu ia olo iai le unanga le na ia mo le meliina o whaamomoli a tenane fo i e ala i se leni mo lo tātua tunu. Fai'oa ia tu le whatasimai o teine ia ma SK Barons Junior children ia malo lama whaftai al whatasimai o le tau sa ili lava o se Manuia e ala i se leni a wā le lango malosi pea i le vaenga whaupwhai o le whatutua i le tua sa mo o tasi ia lātou tau ma whainga e pe o na iai le whaasolonga whaamasinonga o lo iai i le te minei ia ua mafuai o na ele manatu ia i le whaalapitonga o le whaasapora USA mo se lātou sa i ngā se leni i le aso lua se furu ma le tolu o le masina o iulai ia e whatinoina le vaenga i le aio Utah ia o le asfaleile lua se furu ma le tolu lua se furu ma le tolu iulai tausanga nei lua fe lua se furu ma tasi o le a whatinoina ai lātou sa i ngā se leni la i le Colonial Reception Hall, Center Hall, i le tuatusi le na o le Fai'oa Iwa Lima, West Stern, ia Boulevard, ia o i le na i le Island of Currency, Utah, o le whaili malie, mawhane tau mawhatanga, ia, wala au atua i le nganga whaalualo, i le pai o le atunu, sapaia malangolangoina, ia le vaenga whaupwhai o le whaatuatua, i le atua sa mo o tasi, ia o le whaafiafianga, ma le sa i ngā Manuia le na, a le Supporter Group USA, ia e whaatinoina i le aso lua se furu ma le tolu o iulai, lua fe lua se furu ma le tasi, i le hale na o le e pe ona tā ua i lunga. Ia, whai ala maua se a manoa i lea pō, ia, talane au, lafo sinau se leni, ia o le fisosoani lava mo ngā luenga fia whaaleleia, ia ono tangi lava i lima, ia si bāenga whaupwhai lea, ia i tusai o le lātou whaamasinonga e pe ona iai le se cover charge ia te urufua i tutonu ia pauale nganga wha e talo toa i le nganga wha alualu ia tātou alofangia le vaenga e pe on talo mai ai i lātou olo i Samoa i na ia alofangia ia a lātou ngā ruenga whai le nei vai taimi ia pe ona whai atu o le wha ili malie ia ma mawha fo i le tau mawhatanga e pe on te pena ina mo le po ia o aso fo i o le tau mawhanawhana ia ua mahe a fo i wha unga o alo ma whanau e tusai o lātou tau mwhai o onga i le nei vai tau ia e mānei a fo i a vea ma fiafi ia e tāwha whawai a inga se i o ese ma le whale ia e o e out ma fa masani fo inisi ia o le a Fai'oa ia i le a fiafi mo le fa fonga anga fo ia presidente ma e lau a fono o le fa supporter group Utah ia fa maluina fo i finangalo ma fa malia tuai ia ona o le a la sia fo i o ma fale ia e tu sai o ia fa moe ia o ngā luenga lamba e whapena tātou te whesuruai ia awala fo il wha moe tasi se tai au fo o mua o lea se vaenga o le nei tausanga ia e fo le tō whai nā ia li liu mai nei
ia e se sa ilinga Manuia ma se sa ilinga se leni pe fo ona ia fo fuanga fa supporta USA ia tātou te whailoa i pēa pēa o lea se tō whaa se whinangalo i li liu mai ai nei LA sau tō fuanga whapena ia o lea taro lava i lea tua ina ia maua pēa le ola mare marosi ia pēa tino ia fuanga ia o lea soani marosi atu fo ia i se tau mwhainga whapea e mo le teminei ia ona o lea la sia masoli o ma whale mau ele sa fa malulua tua i le maenga ia ona o le fisuru na i lava ia tu la au fa manuiti lava ina o le fia mau o se Suasua a wa le vaenga fa au paisa moa ia ona i whaaringa na pe ona ia i le nei taimi fa wheloa ia tua i le suma le whaatasi mai o le sunga ia Monty whaatasi mai Hawaii talo whalava malo so i fua Manuia o le Cecilia pe ona Cecilia ngia le tumaita ia Helen talo fai se o tofini o lo fa pe mai pe ma fai ona ta afa tangata ia o lo na winga pe o le manatu o le Cecilia pe al watu ai lalo i le mele ma sani ona a matai le tanga o ali ia i whaangapa i le surunga atiti a tonu o le tau whaawinga ina le o le Fesili mana tua fo i Helen a le uma le pe al tangata e te le ama fuanga i le umai le pe ua le aise kupe a fo i tutongi e le tapea ia a o le tūlanga sili au no ngaunga e mafua ai o na tele pe ai le uma o na tā o na ua ti ngā tele wa le ngā fatia le tangata o lo tā le pe o na wha uma le pe o na ua ti ngā tele wa le mawhai o na ono sai wa vai le loto e wha mai o le mafuanga foi le nā e alai ona fai ma maua le ngau o le pea muku ua mutu le pea o lona winga o le umana tā le pea ia a whapea nei lai o le ase tuunga le tā pea ma le tangata ua manao ia po sona langona whapea nā Helen ia pe whapea ma dielo sungar ka pea ka afa mai lau pea a tono o le a mawhai o na whai le nā tūlanga a le mea monia e lei loa e le lau te lenga o tangata le whai ngā upu ma le malilienga le na whai le tangata le awhalana pea ma le tufunga tā pea excuse me ia e pauala le tūlanga o ia o le whai fo ma maulangia tangata i le ngawa le tasi o le pea mutu. Ia, e pe o se vaengana ua mawhauwhauina e tali a tua le Fesili Helen. Ia, talo sia ia o whaamaria ina o le Fesili. Ia te au o tele iloa pe mawhai o na whai le tūranga. Ai, e pe o le vaai iai mana i o umana tunatunga whaiva vale ai se tangata e whapena so na manao e tā whaafalo na tino i se pea o lea ia e mawhai au na tala noa i tā pea ali i kā pea wha mole o ke mga o e kā whaafalo pea ia po lea fo i se tali a mawhai o na whai ia a o le whaale velavele na o le aenga pai i le to'olua le la ua whainga talai me maali li ai a o le lau te lenga lau tangata e leo maana malama le tūlanga pauala le me o i whaikulanga i manato tangata o le lau o le ue ki fia ula vale ue ki soonga kaukala langa e muku lau pea ia a o le ngau fo i le na e whai mai
e whaasolo tupulanga. E le ngata o le tangata le awhala na pe, po ua mutula na pe. Ia ai whai ai whanau o le tangata le awhama mutu le pe. Ai a whapela e whai atu le tārsanga al tangata lea ai e le malia e le tufunga. Ia, ona ua paulapa. A tonu lai le whaali fose tūlanga le fia o le tufunga tāpea. A wā ana whapea ia te au lea ta mai lea ma le poto e iloa i tāpea. A iei saka ngaka whapea ngā e sau ia te au. O te tala noa le leia iai. E le isa whaina ia te au lo manatu. E pauare me iai. Ia, ona o le alofa atu. Lea ngai e tūlanga whapea nā e mawaile luma o le tangata malona ainga. Ia pe ale mai ona tāle pe. Ia. Vai ngai pe ona ia tūlanga o le pe ona whaasiringia Helen. Ia. Whaafitai tele lamba i sau noanga fwoi ma le whinangalo pe ona momori mai lau whionga le prestene. Ia o le naitu o le tātu ainga. Ia. Talo ia le tua ina ia tōna Manuia audia i le soifua ma so mātou ola i aso tātou Fai'oa iai. Nati voa o le songai mua le ngā o tui ai ono mea peise pea upe se solo i vai o nisi rona winga o California. O songa i mua le ngā California o tui ai ono. Mea peise pea upe se solo i vavai o isi Nepal. Ia masalo e whaisi sawa o le alua a tui a nati. Ia ai malo lava. Ia o te le mai loa po o ilunga nei ai a whitalainga ia whata. Ia al mesile o leo o toe tilo atua i le mafuta mai o fia. O le tau wha malama ina o tala o le vavau, tala o lo tātua tunu i mafua angana mawaiana mea sina. E tala lasi le atunu. E le tasi se mau. Ai pei o nai suenga ama nai tūlanga na pue mai le whaalongo. I tala o lo tātua tunu. O le masanga fo i leo tae māma tila whainga. Teine na tupunga mai le ala taua. E ui aina whāna nau i le isi tu o le motu o polu i nā i le whalea ana. Ia, a o le tu malosi a o le tupuanga o tamaitai o tama o le ala taua. E whaapea le tala. Ua i loa e sāua li i nei po tamaitai i tūlua o lo tātua tinu. E iei le mea matautia lamba o lo topu i fiti. Mai fia o e mata matai. Awa koe au ngā. E te tau foi o na whai i Samoa. Ia maualongo tala foi tamaitai i tā ngā pe ai fiti. A o le vai tau le nā whai mai le mau o suenga foi e nisi. E whai si sā wao tamaitai i atu motu tua oi o le Pasifika. Ma ua a mata foi o na lama tia o la o la lama mai e atu motu ia. Le alawa se taimi e sao ngō fiai o na o lantou po eina. Ia. Se ia tau tine ia tua ile ma tau tia foi ma le sā wao tamaitai nei. Tai māma te le whainga. E whaapela. Ia ona o Fai'oa inga ma whisota inga i nāuna po e pisa tele ai na whaonga i o le sami.
Na tātou te maua i tala wha mau o le vavau ma tala o le tātou tino. Ia, i le malo losi e o tangata o nei e iei o lātou mana wha taula aitu. Ia, po le upule na e i tū lua, e i tū tangata, ia, to e i tū sāwari i whoi. Le nai mafua e ona whi ausi atu ai, lesi moku e kau lesi moku. Ioi. E whaapela, o le atunu o fiti. Ua, ia so se ava lava o le atu motu. Ia matauria la e tofu ale nu uma le ava. E so se ava lava e ofi e ni va ai tutonu. Ua, te tawa ia mai leia le atunu. E pu e ai, le ko rua le. O le au sanga la ta maita i fiti. Ia, na lave la veia i mai leia fiti. Na maua le ave. Ia ua momoli atu nei i le tui fiti te maita. Kilo a kura koe fiki. Ele ai. Ele ni tangata wha le tonu le au malanga le mai samo. Ta maita e o matua la le leia. Ma na o role ia i o le loto o le fiti. A le teimi tonu le na. O lo o whaitanga te tau matanga pe a fiti. Mana tua fo ila ia, ila tunu ule o fiti. E na o ta maita ia e tā lātou pa, lātou te tau, lātou pea. A tonu o le a ule wha amatala ina uma le tala. O le anga e pe o le fesili. Na whaia na le lai le teimi o mawai. Pe ma whaia na wha amatala ina mai e sta maita i o loi nei le tātou maafutanga. Po le ale mafuanga na tā i le malu. Ale winga o lea upo le malu. Ia. A e pe wha whea wha ona tausi ma malu le malu. Ia. E sa o ala iai fo inisi o fina ngalo pe ona wha alia. Ia ai wha malu lua tua ile upo ile sa o ai le au. Bi fa pena ai se langono o si fonga le taia fo manan por kalame o sa afir Fai'oa. Ia. Ai ole ase i te ubangalo e te le request le wasau. Ia. Ole a tātu la le pese mo mana ole ian fa wa wile ole tātu ta. Here we go. Le malo tipo, le malo le ho solo lì e un fuori la. Insomma, fiti alle auto, chi tale te pelo e tau le lang.
ia, whaafiafianga le nā mai a tūna Fai'oa. Ia, peo na whaamuri ina ai te punu ul whinangalo na tāru sanga mai ai. Ia, la whaawa watu la ia sia tātou tamai whangongo rea. Ia wai pe se i o tala nā o le mabau o le tātou tunu, o le me monia, e leo se tala whangongo. Tala monia, te tawona o tātou mita uma iai. Leanga o mei o le history o le tātou tunu. Wa ana whapele moni tala nā, e rengi kanga pe ai o mai aso ne o whai. Pela le tala, wa watu nei la i e tamai tai ua pu e atu. Mana i ele tui fiti. Ia, a o lai pā o tia i ngā ruenga o le tanga pea. O le suafa o le tā pea fiti i nao na po. O le suafa tolo wenga. Leo ua whaatino nei Samoa. A o le suafa ai o le suafa mai fiti. E whapea la le tala. Ua tawa nau nei la e le tui fiti e tamaitai. E tānia la pea. E le mana na o i tamaitai. E le whapea la na ngatai ina ia le tawa nau ma ia na whai pea. Na whai lapa. Nei ua ina whapea le manatu o tamaitai. Ina nei te ua toe sui le mawhauwhau o le tui fiti. O na tupu leo se whaalamlame i ala ua. Ai sirilo la talia. I lunga o tuunga mai a inga nei. O fiti. E tā pe a tamaita. Ai amata mai i o lato ua. E whai mai o fōringa e tā mai isi. O isi e tā mai ua. Nā alu le anga i lalo le whatawhata. Anga i lalo le manaba. O vaenga nao tino o tamaita e o lea tuno o fiti e whea ngai maa la tau fwoi. Le anga nuu lea. Tā ino pea. Nōna whapea tu leo le talia tai maa ma tila whainga. Ie whapea. O le a maa i oe atu. Ai ono o le mātua tunu. E sao na whaali tino o tamaitai. O le mea lea, o le ale tai nai mā pea i lunga o mātino i lunga. Ai, o le a matao na tā mai o māturi vai, a ngai o mā o ngā vai. Ai, e le o le tānga o mā pea, ia, i me le ali ai le malu o mā ainga. Fa malulua tua no upu o tu sawa e wia no olo alo le ngana ia ai te tawan fa malama fo ile fa mai kala kinge e na o le sau yo la tuli vai anga i o nga i la o nga vai o na ngata le ina tuli vai i o nga vai e le mawhai o na wa ai se fiki wa se ka pe a fiki i le malu o la ainga. E le o inaltanga o la pea. A tonu ai o tau mamala atu i lau whaafonga mai ma le maua mai o le winga o le upulena. E le mawhai o na o le tanga o la pea i le malu o la ainga. O le mafuanga le na o le tau o le whaingo o le pea le mai vai, mai le tuli vai tau i o ngā vai, o le malu. Tau fiofi maua mai ala, mo o touna ua tā malu ai le lopo le ale winga. Le anga ukele mai lopo le ale mafuanga na utou mana na o e tā utou malu ai tok te le i lopo a winga o meanga ia o kou. Na winga na tā fo inga leo ngo se ka inga pe tā i te unga o tino ia po a lava. O lona winga. O teu umana ile i au tau o ngā mai tamaitai po o tau a au, po au tau maru. E iei winga. E whaatatau i le tamau a inga o le wāno nofo ai o le tamatane ma au tau tamaitai.
e le mawhai e o ngā wha ali ia mea ngā i au kou vai i au kou kuangange aso ana mua ia e se ase tamaitai i loa ua tāsa na malu ai asongi te ngā alifi e kuaianga pa ore pese ai i oi oisi fo i tamaitai ta te whanua noa i ua mātutua ua whai a inga whai whanau a tonu wa iei fo ni a lātou grandchildren ia ringe i ai ka mo e mai whaari ari mai o ngā vai ma ngumi mamatu i oi le au tau ta lātou marimi ngau wasua na mua maso o mawai e ka nguifo alisi tamaitai ua matua le soifua e le iloa ka se matu se vanga nā u whai a inga na alona to alua e iloa u whai le matu e sea langa ole winga nā le upu o le malu e malu e le whaari aria le ua whai ngoa ai le pe ai sau mai tuli vai anga o ngā vai ai mau tua le winga na whai ele kalia kai mama ki le whai ngā e kui whiki ma ngā pea ka la ma pea a maka mai i makuri vai kau i ma o ngā vai ai le e ora kanga o ma pea i malu o ma ai ngai le vai e seisi nanga i nai wha au tangata mai ele ainga whanau mai ele ainga ma malu ele ainga o teu ma fo i nai u tau au o teu e malu ai ainga e leo ni teu e whaari alia a wai whaari ali ro le malu ma le pea arka mai kai o lono winga o le malu ia te ialo na ainga o ngo whaai am whaari ali aku le wha au kangaka o longa ainga ia o le na o le kanga pea i fiki i Samoa ia e malia tala e whai mai o le manatu o tamaitai ia o le mele i Samoa e whape i o na o e mawar kala sosola i Samoa ma abe o le ane mafuanga na Sāwhia o na sosola o le atali i o tola wenga o pe ua wha awo i eitai mama te le whainga o le suafa o le alo o tola wenga o malo fie le mawai le upule o le malo fie kakou fai lava le wha awo le whai akuroa ua ma whana le wo e ka ulo le manga onga o kai mama ki le whainga whai mai ia malo fie wale leila o fia o whai a Samoa ka ua mai maa ngai o lua kongu o kere i o kwai ai se ilama lama la se awala me whai o na mai le ia me whainga ruenga le ato au nei wai na whai ia o le ae pi sau leisi mau o la tātua tanu o le au sanga na e na o tai mama te whainga ia o leisi la mau le o te tāo fia uia iai e ko korunga o mai kai mā ki le whainga ma maro fie e mā fua una o lango le mau lea ona iei pina wha mau o sau nele tuluanga o tuluanga na tai mai tola wenga le ta malo ta pe alea le wona i lua o lona tali i le ua so sola mai matai mama te whainga e lua la mea nā leina na tuli loa mai o le toi fia maua tu seo nā tali ia atoa ai ma mea whainga luenga e whai ele tanga pea o le mafuanga fo nā o le tō tofu o ka mai kai le maua ele pese lea i ngā tai o whale alupo ua vai atua o le a maua mai la tō na tō tofu lo le ilaro e koko fuako i o lai ele whaisua le angai pi le make sense le mea lea o le whi ausi fo i lunga ai kilo i fo i lalo ai se ana mafua ni tilo i lalo mai loa le whaisua o e ke le afisi le whai
Ai ngā mafua o ngā mauru i lalo. O ngā ole la maua mai e kulua. Ia ngā mauru lole i lalo. Kawaku oko se faisua. Ia ngā mwhaianga whipi iki ai marala fia i lalo. Ai pasi i uta le sa ili. Ia. Le nana mafua e ona le maua. O le tala. Mai nā fia solo i savai. E le mante ia. Pala le wingo la umaranga lea. Fato amate ia mai ai te fito ala i la tu sa fata. Ka malo sua. O i nā fo i na urua i maua ai le whaara ningo sua. Longo i le tai au. Ma le ingoa ipo sua. O i nā i le atu sa fata. I le fio anga o te fito ala. Na mafua o na maua. O ngai pia i kea mai er ka maloa. O le aiaini malo e a fea lo la to ainga. Ia na whaatonu leo o le whanau. La whawhine o le toi. Keu le leile whale. Ala mao i utai ngā lulue. Ato ai tau nuu malo longo atu mau. Ia le nā. E o mai kau aku kai maama ki la whainga. Oi. E whai mai le sili se peia o le ngai loe le ainga ka kukewe. O le amalo kia lo la ko ai. Le motua i tapena le leile whale ma. O na tua i loa le ina o le whaiva o ta maitai. Le ato au. O le ulua ka pe a fot ngā ka kuku. Ai o le pe ana mua ta i la Samoa. O le pe a malo fie. Le ka mafikira. O le isi tū ma le isi anga le whai mapine wha mau o le nāmea. O le nāmau ma le ata lau te wha matalatu. E whai mai pau ale taimi e pepese ai tangata Samoa i tu tonu o la tu whale. Nā kaimi o le kau osu i le langi. Nā kaimi le wingo nā me tau osu i le langi. Nā kaka e maliu. E mafua ona pepese tangata. O po ula Samoa. E le whai in kongo i whale whai malai. Ngā pepese ai le i whafo i malai. Ai se banga nāus tangata uotis, tangata umamaliu. Onko a pepese leo kaka i kongo whale o le atunu. Ai ina ua tāle pe a malofi. Onda tāno sanga ane leo malofi a sua wha mole mole. Tau whina ngalo e wha tino le anga si ua tunu. A o tāla o pea. Ako leo sua ale ale. Wha ako leo kali a malofi. O le matua tunu ua tā mato pea. E whai pesenga e. E tau wha mamai le ti ngā o le au. E ngā mafua inga pepese kangaka. Whai mai la ua wha alongo mai ainga tua oi. Ona fe sili lea. E wha pēa la ko wai ua hoki sisi o le ainga o sua. Fua le pepese ako o kangaka i kukongo o le whale o le ainga o sua. Fe sili lea kangaka. O le langi o ai la e ka wosi mai o. E whai mai le tali. O le langi o malo fie. Le mafua ai le siu. O le langi malo fie. Le ua whaalau tele. O le langi malo fie ma le langi te tau. Eo le ngā. O pine wha mauna. E mafua ai on. E le wha pēa ona o le mau e tupu i foi tono o lau whanua o lau tū malo. E le ai. Ne langa e ta ina o langona ma o manatu te tali tonu ai e se tala i aini o na pine wha mau. Ia. O le nā. O urua i pea nā e li tātua tunu. A o urua i tangata Samoa o na te tāingi pea. O tae māma te la whainga e na tā mai fiti. E se le mea le anoa noa i o mea lofa le atua i loto tātou tangata. A wae
e le ai masesi e mawhau ia mea o le winga o lau tala o teu o pea. A tanga i keu o malua ka maika. E pia i kele ingai kosi fo ia mga i whawhikuma. A o winga nai ai. E matualo loto. E o fo ina ile te tau a le ali. Ia e mo i kele ai le mailoa i kele i vase e la iti isi laina e la popo ane isi laina. Ia. Ai e matua i anoa i au winga. Ia ne whape mai a fia. O lea kau le makala lei lau whaasamoa a fia. Yes, pi ngainga le whanga kupunga mai e kangaka o loka ainga with Sua last name. Ia io e le tasi sia fio anga i el sua fasua i e voi la fio e le sua nai le whanga kau oso e le o le tau oso fia o le tau osi e osi le langi o sua le leinga ia ta ilo i e po o isi sua wo faso ia malo fia io e o la ulane na taro sanga ia te utou na e Fai'oa i meo malu e leo toi mwhaina tau whiowhile nā tū ma le nāanga le anga ua māsani ai pia ona whai atu o isi tamaitai o loo la e ina le malu o mā kukua ai e tutusa le leia le anga tamaitai ma le tūpāwari e le ilopo le ale mafuanga wai o ki whai ngoinga e au isi pe ai o ke vai e ngei o e pe o pe o ngi pe asiba pa wale o le temi e fie e whaariari o le siba ioi ai ku ulola i se isi ai ku maa ua lunga ako e mafua inga kare pe ia e makuali pi akoa whaatasi e la marena e matuale i loa whaamatala po ala mafuanga o mela e kāiunga i longa kingo. E le i loa winga o teu o le pea. Au laula nā tarusanga, ma laule nā whautuanga. Tau mawhai e whesili o e lela tale pea. O a winga o ngi meo le ai kāiu i lo kingo ali. E mo ia le o kisa au nge kāla pea ma ua o iloa o le pea. Ai le lele wha matala mai. Whesili wha pena. O na umane le o lau pea. O mkwa e mana malama ele winga akor me le la fiarwa ingi maoi ona ele mana o lole te faalia lia ai langa o le la mana malama ia ai le le ala pe ai faalia lia a wa e mana malama a le faalia li le o le memong ya le ki fam kala e kuaianga kale pese sole ai se le lea e se le ofu ia pesi sisi lunga le i o le kenge o langa por kasi ai whaariari mai o ngā pai e ta ilo ia ia ua mata ke kaukala ia o fela vane lau tō whaafonga i le manga ia langa le ka keilo le wingo le mea ia o whape kalo whai whai ai le vainga mati finga ona tau maua lalo ina ai lea o pe o se pe a fo le faalia lia o ni winga se o le pe a le tu pawali e te soi fu tau tu ai leanga o keu umo le pe a keu umo le soi fu ka kua a o te o le malu o le pe a le malu o le tamaitai o te o e malu o ilu ai ia o le na le was ful mo le 5 minute te ai nei le tulaiva ia
ia o lo whaapea mai al te maitai o Helen. Interesting le tala o le pea te maitai. I have 3 small tattoos were done as souvenirs when I went TDY. I experienced the pain. Ese malo te maitai ma le pea tama. Pe feo lolo le tinga o le malu, which I can deal with the pain due to only on the legs. A pea tama te tau o na mita tane e lato pea. O no tinga ma le tele. Ia, wha malo i ele on sa. Ioi. Ia. E pe ala o na tau mawhai e wha malama atu ia le mau o le tufunga tā pea. I tūna e lua o le pea. Ia kia au ia ma le kaiminga nga sasa ia le ka pea se o kingo. Se ki ngā mea ai mai se la. Ia le pito fo i lea o lo te tino e tau le aini ano ngase vane lau tō whaafonga anga. E ngā ponga aivi anga le pa ua kauro le ponga aivi. Kai pēla o turi vai. O le isi ai tū e whapena ai le tino. O lou i tū. Ia, le ivi o le hip. E mana tua fo ila le tanga o le pea. E le mwhaiunga e ka oko flat fo ila. E iei alunga me ta o lango. Ia e tolu i le kemia al kanga ora o pea mana ka vai isi ka pea kai korua alunga. A whaila o le atalu patua e te whao. E ko lele i alo lau manawa i lunga o le alunga. O lunga i e tolu e whatu whapea. Ia ngā whaki kōle o lo uru lesi piko. Ia e pi e whakaukau o vai lesi. O le mafuanga, ia makua i longa anga stretch le pa o le tino. Awa nei pi o le leina. Ia nā whapalasi a kua o limo o le autoso fo i lea. E le kosoa. Whapalasi a wā e tangola i lo lima. E te iloa ua me i le pa. Ua stretch out fo nale i a lo pa. Nā whapalasia e o lo lima. Whapenga umanga le koso pea. I le makua i koso inga fo i lea. Ia. E o ola le tanga o le tu. A kālalo i ku. Ia. E furi fo i a lunga. Ko u lo ku le isi ku le la piko i la. Ia e wha la i lunga le isi ku le la. Ia e wha apea le oso i lunga le pungai vi le. E se le ki ngā o menga. Ai whai mai le mau le tufunga tāpea. E lua vaenga e piko siringa ki ngā e loa ai ua kārau pea. Nā o lopute. Ma lau whapefu. Ia. E whawhelo e atu le whatisi mai o le sunga ia Martin Caprio lo lo mafuta mai. Ia la vai foi. Tā tu se tātou peselea. Ia, ona tātou whaawa waile nisi fofuanga o te toi o le tātou porkalan. Masala
sole ya e loto te o le ta alonga whaatamata e ui la paina tinga tele ai muli muli ane ua e whewhete te ainele tu laiva ia toe luas fulu ma le ono minute o lo toe foi o le tatu maftanga ma por kalame ia fa fe lo ia pa ia le tunu o lo fatasi mai ma lo lava le soifua Manuia fa te le lava i lo to mafuta mai e le ngata le o to finangalo e pe ona fa lia ia o le agua mata watu ia o lo to tele ai langolangoina foi se mau matu e mese lava le tu pa o tina matu tua ua sanga mai au pouri la la tu folaunga ile le faalia lia o la tu malu o la tu pea ia ai ese fa ia sa o ele ngungu io o le talava ale ngungu ese aso nei ia te ua mau atu sa ta whaangungu ia no tō rioso mai fōia. O le whesilia tala, o la le mengo o le whapefu, e le alofia, le anga e o le porkalame aia al sa afia le Fai'oa, e te tau aona, e tau tala ma le whaetete ma le mingau, ai ono o mea monia le atu nuu ma le anga nuu, e le te tau ona u fiufia, e tau ona manino ma ia iloa. Ai o te wha malulua tuape a whai e pa o papa i lau tu whaanga mai. Ia, mai eise whina ngalo e a whaina ona o le tūlanga i le tau wha amari eina o le whesili, se o tō whine i a talapeili. O le wha pefu, o le nofoanga o le tangata, e misi ali tu pāwari, ilanga i lengi wha pefu o malua ka mai ka. E le taina ala tu wha pefu. Ia, o le nofoanga la, e lua i tu o le nofoanga, o le tangata, e mise le ali i leo le atala na, ia pe au na o whai atu, a tale pe ale, e whaonga alunga, e ta oto ai, a ola le taimi ua so a toa, ua umana whai teu o le isi tu, ua umana teu le isi tu, ona a matalole ona tā le a fo ia o ngā vai se ia o atua i le fosi ia ma wha solo atua e tau le tapulu ma tauria la le pea e a maka kuirunga ia na wha solo alea e umai turi vai o le malu ata mai ta e a mata mai turi vai ngapai o ngā vai e pi wha penale le whaanga yoinga o le whainga o le ngā ruenga. O le tupao li e amata i lunga e whaai ui lalo. A le tupao tamaita e amata mai lalo e whaai ui le o ngā tonu o latu o ngā o mea maluo o latu o ngā mai. Ia, ona foi ona whapea leo le a o la ina tale whapefu. Ia e ki koe whao fo i rungo o le whao la lea. Ia o le atu tonu a ia e le o
lunga tonu le manava a o lalo te isi atu. Ia ana faku i kufo i lungo o tūlanga o ia po o le nofuanga o le tangata po le mua. Ia mana tua foi lano fai atu e lua i tu o le nofuanga o le tangata. E ala na ta o le whaapefu. Leanga ia so ia. E pei na tango atua o le tufunga. Pau fo le na o le vaenga o le tino o le tangata e le lo loa i tutonu le au i le pupulama. Ai lo loa i tutonu le lima o le tapea. Nganga lo loa la i le lama o lo lo. Pau ala o le upa pisi umama ua susu i le lama ia le tūlea. Ia nganga ka kope ar kanga. E mafua la na whaapefua. E whaapenga anga whaalalangua o le mafua angala na o le tau o le whaapefu. Pia na whaalalanu. O le mea maaliei. E nganga kau whaapenga. Ai ese le so solo le leo le lama i le tūtino o le tangata. E pei e whai fo ngale se ngā luenga le tofunga e le whaia ia le lei e na whaapefua na whaalanua i le lanu o le lama. Ai umange, kilo angel kufunga kapea, se pei ang kapuru le lei fo ngale. Ioi. Ia malisi la mea. E mafua o whaapea mai le langona le tape a le ka ala u whaapefu malo pute. A le langona ina le tinga e kele ila lo ngāri ki ngā mongi o le meongon. Lea ngai ia e tau tala marimi ngau. Lea ngai e tūla lata ia i le tūlanga le nā e whaasawa i whafoia la pisi o le kingo. Ia. O lo whaapea mai ia Helen ngā onu. E na te whaingoa ina lona grandmother mai manono. Ia e whaila na malu. I le valu, i le ono, i le valu tausanga o le tamaitai. Ia. O ina e tua ia teo o le malu. Ia. Ia masalo whaisi lai te leo lo soi fua le nā mai taimi e le mālamalama i o e pe i ni wingo o ia mea. Lo wape mai whina ngalo o le whionga ia pe i whaftai o lea ua e whetala i sao lava i le vaenga lea. O le malu o tamaitai, o ngai pe o asoana mua i Samoa. Nā o tau pou malo o tamaitai o tamali i longa o senu. Lava e kā le malu. Ai le o tamaitai uma e te tau na tā malu e pe ua iai nei. O pe ua whata alonga ma ua le aise ma malu o le tausinga o le malu. Ai whaamalia te fo i le suli o tae māma te le whainga. O ngai ese fo i le mātou mau i le vaanga lea i teine sa whi ausi mai ma le o atu au. Awa fo i o mātou tua a o tae māma te le whainga e li toi fo i mai Samoa. Na o la whanau o na whanua ma se ali i tui. Ma tā whanga sa toi fo i mai Samoa. To o malo te le whainga i pulotu. Tu malo te le whainga i pulotu. Ai maniu tae mai tutuila o se tala vai atu lea i le whaasoa i le nei aso. Ai malo lava le whai o le whaiva. Malo whaaftai pei e tusai o lo finangalo. Ia, e lea i e le maseua e se isi e tūlanga fo i o taltonunga o le pai o le ai ngāri. Ia, e pei a ona o le vai taule na o le whemana ngā i a tamaitai. Ia la ngā luenga fiso soani mō lu tātua tunuu. Ia, mafua i fo i le mau o lo tau tala nei. Ai moni. Moni le leiale e whinangalo le whianga le suafa. O na pō umawai, ia, e na o aloa o tamali, tamaitai o le a vea matau pou, ia a ngā i le aunga whapai, ia o i la tauna sa ngā whamari whaivalea. E o fo i la i ari i tāi no pea. E
e whaapea le mau no maua. E le whaapitoa fo ina awalo o tamari. Se vanga nai. Ia le ua filifilia ele sao le ainga ma e longo fia le tama o le a tale pea. Ma sa aunge kare pea. O ia lea o le a ui e le ula. Ma le a soloa e le suafa o le ainga. Ia. Ai whaaftai. Ta lofa fulu. Le uso ya Martin. Mo le ato lo whaanga le ta ele o mātou loto maanganga brother. My great man. I will never forget you. O lea o te whai ngā luenga o mai. Ala ulans to e te liu e wha o mga luenga o le so. Malona tau no unga. Malona tau you so proud of you. Keep up the good work. Ia, Manuia. Whaaftai te le auso. Ia e le ngalo atu fo ia. O le uso ia te nane fo ia. Le lau te lenga o le ainga. Ai whaaftai lana le anga o le nae. Tuatua i whaiva. E Manuia le whai unga o ngā ruenga o le awhenga iai ma o le uso ne iaso. Alo whatele atu. Ia. A tonu o le nā ua mana malama tala i le. Ia wha malu lua tua. E la ona le. Ia ona e poi foi le tātou wāna nofo. E tautala ma le lilia foi. I le māwalunga o le pa i o Samoa o lo whaafongafonga. Ia ai ona o mea ai o le tātou atinu e le tauna alo i eise whaamatalaina. Ia tūranga ia. Ai whaaftai. Le o matawina ia e le to e ono tātou minute. Ina i ero le manatu ia. Na tātou stila tō pesele. Lea ia ona matuleo sa mātou tala whaiu. Ia tātou tau mawai ai lea. Bessamoi no ufatu shalala ile taeo oh shalala ile la shalala ile po Fetu susulu a olene walu watune oia ia tunu ese ua misielo falava ma ua otusia ilene pese no ufatu e shalala ile taeo oh shalala shalala ile la shalala ile po shalala mo ela uo ai ni o walo fa mole ia e va vemaya tau le manongi o se me e ai o tau o so fo i lo upatu ai o te talo pe e se aso to de lo a ilea tu ua tu le a tu molana taita inga ia te ola mana mea no ufatu e shalala ile taeo oh shalala ile la shalala
tātou taimi ua toi lua se fulu man 5 minute o na tānea o le tūlai se fulu. Ia, ai te le lava le fia pese mo o e Samoa. Mana ia fo le tātou wala la fanga ma le tātou talitanoanga. Ia ai ona ia le muta anga o mea uma. Ona ia leo le manatu ia o le ase ufanua le mātou sā. Ma le mātou talitonunga. Ia e lei titi le nei yaso ma le tātou mawhitanga ua vi ia ele atua o na o lautou mawhita ma le whaatasi mai. Ia ai whamalulua tu foi. Pea Fai'oa le a sautou silafanga le tau ma sautou whaafonga anga o i se tala ua whaale o lea pe ua maail fonga vaa. Ia mātou te whaamalulua tua i le maenga ai lei titi la mātou anganga whaafitai ona o lautou taimi mai mātou. Ia a o tautua lo whariwalesi o le siufonga le tai au fau i le nei whai tūla ua tau whaamae anei. Ia mau lautou pa ia Samoa malulua tuai ma whaato ese tuai pea Fai'oa le tau tamali'i ia ma ua maael fonga vaa i lautou finangalo. Ia ona o tala o lo tātou atunu ia e awa ona whaamalamalama ma whaapapula. Ia aina nei manunu ai le to au ofi ma whaamanu o lia ai le finangalo i se finangalo se sui. Ia mātou te whaamaulalo atuai ina ia whaamangalo ina so mātou le ato toa lafo inu le aina so mātou whaatamala ma se tau tua o le au i lautou whita whaafonga mai. Ia e vai au tu auna. Ia o le nei pō, ia o le apoa i nele tātou pō. Mare manatu, tala soifua i se taimi o muamua ma se mālama o li mai i le anga le leima le alofa o le tua. Alofangia le tua taimi o tutoi o le nei aso i tiu te mwhaiva o lo whenga iai. Ia se taimi o le pō ana nei. Ia whaise mālolonga la lafo tino i tō whanga. Ia tātou momoe ma tō whawhatasi ma le alofa o le tua. E ala wha iai se tai a fau o mua i le Manuia mai a te ia. O le nei pō, ia, nei taimi o lautou au na masani le neo soi foi na Setu Suasua. Matase e mali tātou insinia o le whianga le whatonu sunga le wau i atu le epa sua whaaftai sua ma te whato wha soi fuatu Samoa soi foia. Si ai fe oi lo uneola o tia oi so se tai mi le neola le tau nu unga le naula ta ua tau tonga le ai se ta si fa lua ina oi le rosa o te te malu oi la uma amora.
kai le kua ngai e kau kai lau pele se fusi mai o langonga o sore kai fale a carvalho fkalai kang lo sa funga mamoi ai vai makai barku ia anga nga mamoi ai le kausa fa pengare mu kele sa mo ka inga mo elo wow ma mora yo langonga leki yo foi solo monga lau pele kasi ai afi o ia so se tai mi ni ola le tau nu unga le nau la ta ua tau tonga le ai se ta se fa alua ina o le rosa o te te malu o la uma amora o te ia o so se tai mi ni ola le tau nu unga le nau la ta ua tau tonga Sung to my Usa Red Hawk Leva Ula. Yeah. From Victor Man featuring Taumate. Yeah, yeah, yeah. Tasi ay afelo ni Yola. Manuia ngani fo. Goodbye, my Feleni, ole a o te a, folau le vasa, le ali e pule I meleke, ne ingalo mai Samoa, siuta Ai mana tua mai